tama ẹn wẹ, I ra rhie igho nuẹn. Ẹ na ye ẹzọta, ọ wẹ otu a ya ba khuọnmwi khian, ọ wẹ te rhie ni, ẹ na wẹ, imẹ ya miẹn igho rhie ne uwẹ, ọfun ni ta, ne ọ na wẹ te iran ya khian emwi ye irẹn. Ọnii ọmwa ne ọ mwẹ uwẹ igho, ne ọ mwẹ uwẹ igho. Wẹ jere wẹ, wẹ mwẹ emọ wẹ ọrẹrẹ. Eni ya mẹ te wẹ ba vbe ẹre na, wẹ mẹ i jere, ne a wa gbe gua, mẹ kha wẹ imẹ a gbe uwa. E a rhie igho nuẹn. Wa rhie igho mẹ, wa i na wa gbe obọ ma vbe wa ba mwẹ ovbi igho kherhe ne ọ mwẹ wẹ, ovbi igho tuẹn, ọ tuẹn ne ọ mwẹ wẹ. Igho ne kherhe wẹ tie ọnii. Ọ ma mẹ 500 naira, igho ne kherhe ni khin. Uwa ọnua ge beans ne ọ rre evba, ne ọ rre 500 naira. Igho ne uwẹ mwẹ mẹ ma sẹ ọnii. Ọnii mẹ rhunmwuda wẹ a miẹn ọnii, I na wẹ na gie na tie. Ọ sẹ ọnii. Ẹhẹn, ọsẹ mwẹ, u ma ye owa uga mwẹ nodẹ. I ma yo. Party money wa ye a. Party money wa ye a, wa mi. Erigho mwẹ gian, erigho mwẹ gian. I ma yo. Dẹgbe, dẹgbe, ọmwa ne ọ yin ehọ, ọ ye church every week. Brother Manabe. Come on. It takes a different way, the man will rule, but Oye, see, Baba. Ọsẹ wẹ na hẹn. Dọmọ, dọmọ yẹn, ite dọmọ wẹ. Abẹ. Ena mẹ fija. Hey! Hey! Era fija. Era mẹ fija. Ọsẹ wẹ na. Yẹn ni ka. Igho rre. Wẹ na fija, baba, wẹ igho rre. Igho rre. Era mẹ wẹ ya kwe wa, wọ ye. Ija, o ma ka mẹ iwinna ni iwinna. Ambulance fi. Ambulance. Wẹ ma khama wẹ a ye gbọ. Khama. Ambulance, ambulance. Ambulance fi, ambulance. Eya. Ọmwa khama uwẹ wẹ, erha irẹn ọ ye owẹ rrie ẹvbo na wa, de wẹ a khama wa ghọghọ yọ, okay, what are you happy for? Sorry. Ẹghẹ de vbe oke na lu bode. Ẹghẹ de. Ya, okay, ovbi igho kherhe. Ovbi igho kherhe. Ovbi igho kherhe afian nọ, ovbi igho kherhe. Ovbi igho kherhe. Iwa gualọ igho kherhe. Ọ khama ambulance yẹn fi. Iya, iya. Okay, u ya ambulance mu erha, wa ye obọ ya mu. Iya, obọ wa ya mu. Iya. Obọ wa ya mu. Iya. Wa ru wa wu. Wa lele mẹ gbinna. Yi, wa lele mẹ gbinna. Ọna si ẹdọ sẹ zua. Ovbi a lele mẹ. Ovbi a mi na ovbi a lele mẹ. Ilẹva. Ilẹva zegbe. Ilẹva. Ilẹva zegbe. Wẹ, wẹ lẹgẹ ba. Wẹ. Wa gbinna. Make una fight. Wa gbinna. No, no comot for inside your gbinna. Wẹ ni ma gbinna. Ọmọ kan nọ. Mọdiabe. Wa gbinna. Wa gbinna. Ọmọ ijaji. Wa gbinna. I wa jere ọmọ ijaji khin. Vbe yọ ima na ọmọ ijaji, I wa mu, I wa mu ego du, I wa. Ọni mẹmẹ. Ọmọ ijaji, a gbinna. Ọni mẹ jere. Ọmọ ijaji, ọmọ ijaji ma khin. You don talk to Christian. Wẹ ni khe. A wẹ ghe o. Wẹ ji church ma. A wẹ ghe. Wo wa ye pastor aje ta wẹ na gbinna, na gbinna. Ẹ gha mwẹ. A wẹ ghe. Ẹ gha mwẹ. Ya wẹ gbere. Solo kpa. Mani to gbọ ma yọ wọru. No, kill am, kill am. Gbe wa. Samira, wẹ nọ lẹ eruko na lubode so ne de werriegbe adiagbọn. Wẹ mẹ gho rhiọn mẹ. Ye te mẹ wẹ ni lele ovbi ọkhan gbinna ba. Ado vbe ni je ru kpọn gue. Wẹ ma gho rhiọn wẹ, uwẹ ke suẹn a ka wa lele gbinna. Di igho vbe mẹ. U ma rhiọn wẹ. Igho vbe nu mẹ rhie mẹ. Ya rhie nuẹn. Rhie igho vbe mẹ, rhie igho vbe mẹ. Enu wa ru ni. Mẹ wa ghe, wẹ wa lẹga, lẹga, lẹga. I na wẹ wa ru de to a te mu ma. Mẹ wẹ ni ma iva la wẹ. Enu wẹ jia. A contribution is there. Rhie igho vbe mẹ. December na. Wẹ ghe gha nọ wẹ ba o. Contribution is there, December na igho vbe mẹ. Ujaji. Ọgba. Ọgba ne ya khama o. Uyinmwẹ ne u yin ba iwegbe. Ẹwẹ ne I na wọ vbe ijayi na ye wọn do kpa. Ọkhan ni wẹ ma miẹn wọ. Okay, wẹ ma gu wẹ mọ rriọ. A khian vbe odọ. U ya si mi si wahala o. U ma gu mọ rriọ, u ke a za igbinna. Ọ wa gbuẹ blue, black, red, black, yellow, ọ gbuẹ for nothing. Ega ni nu miẹn ni, na so so akpu dey chop, ẹ ka gha fọfọ a, etọ bleach, e colour ghẹ nọ. E go just beat you for nothing. Egbe vbọ na wọn nọ, ghe nọ excuse ukpọn ye ọru, a rẹn ghe wa loke na vbe dọ. wẹ kpo. Ọni kan wa. Evba wẹ vbe rhie igho lẹ ya. Ọni tie. Evba wẹ rhie igho lẹ yi. Ọni kan wẹ, ọni kan wẹ. Okay, that means igho baba nọ i wa wicked rẹ, wa de, kẹdẹ rẹ wa de. Did he concern you? Did he concern you? Ọni kan mwẹ a. Ọni ma kan mwẹ. Did you put your head there? Igho ghẹ nọ wi kẹdẹ rẹ wa de. Emwa na wẹ do a viọ yi, ọ wa ma, a dẹ gu emwi ọkpa dẹ rọ zẹ, wẹ ne ọ wa sunu na na. E baba gha wa rre, ọ gha ke ehe rre nẹ, imẹ a khama ẹn. Ọsẹ na, ọ te ma gba khin. Ọsẹ nian. Wẹ wa wu mwẹ na, wa wu mwẹ na, fuck up guy. Imẹ a khama ẹn, fuck up. Imẹ a khama ẹn. Wẹ ne ọ sunu na na, wẹ ne ọ wa sunu na na. Na dẹdẹ, ne I ye dẹdẹ khama na dẹdẹ gui. Emwi ne I rhirhi tama wẹ, wẹ kue yọ a, emwi ne mẹ rhirhi mẹ kha khama uwẹ na, wẹ a kue yọ a. I ma sure, I ma sure. Ẹn, u ma sure. Since wẹ ma sure na na, e baba gha rre mẹ a khama ẹn. Ẹguina, ẹ mẹ na ka ta ban wẹ, emwi ne mẹ rhirhi tama uwẹ ne uwẹ a gha wẹ a. Ya wẹ, ya wẹ. Okay, ya try, ya wẹ. Ọ ghi e di share, mẹ ọ ghi ọdiọn na na. Wẹ ghi ovbi ọkhan, wẹ ghi e di table. E table mẹ wa khin fẹfẹfẹ. Iya. Ẹ nọ na. Mẹ ọ ghi ọdiọn, wẹ ghi e di table. Wẹ ọre, e baba gha rre, ya khama ẹn. Ọsẹ na, I kue yọ, I kue yọ. I kue yọ. Wa ra, wẹ ra gbe takparakpa. Ọsẹ na, ọsẹ a. Mẹ wẹ rre nẹ. Kpenu vbe ni kha o. Ogie. Ẹ, sir. Ọmọ sunu na na, wẹ a rhie evba gie mwẹ, ohanmwẹ wa gbe mẹ. Mẹ ọdiọn. Mẹ ọdiọn. Wẹ ọdiọn. I'm your second father o. Okay, ọ ma na, ọ wẹ ọdiọn, ọ khin vbe baba rre. Sẹ, ya mu evba gie mwẹ, gu mwẹ, ohanmwẹ gbe mwẹ. Ọ, sẹ. Ah, ah. Mu gbe. Gígẹ, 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 ghẹ obọ digbe. Gígẹ, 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 gígẹ. Ẹhẹn. Then you are mu table. Ẹ wọ rẹ mu table, wọ table, wughẹ, wughẹ. Wughẹ. Ọ sẹ erriọ. Iya. Gap area. Wughẹ sẹ, ẹhẹn. Mẹ ra. Ẹ guan. Inu wẹ ra. Ogie mwẹ tue ẹvbo. Iya, ya bẹghe na. Ogie. Sir. Etebo na here. Ogie. Sir, sir. What's that? O bẹ ka tu ọdiọn nọ nuẹn. Baba, wẹ ha ghe nọ. Uwa ya gie table. Baba, wẹ ma nọ. Iyo Osanobua mwẹ. Wẹ nọ sunu, baba. Wẹ wa kọ sẹ yẹn na. Wẹ sunu wẹ. Ẹ wọle baba, wẹ ha ghe nọ. Iya, wo, ya, ya, mu, gẹ, gẹ, imọto ambulance ni mu ye ba ye. Wẹ ya, wẹ ya kpẹ. Wẹ ya kpẹ, wẹ ya kpẹ, wẹ ya kpẹ. Gẹ, wa wa kpẹ ne wa wan, wa wa gie wa wan tete. Baba, wa ya, ija, imọto ambulance ni ya ẹwu na nodẹ. Wa gie wa wan. Wẹ ya, wa gie. Okay, go, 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 gie. Imọto ambulance, wa kpẹ, wa zua. Etebo, wa zua guọgua. Iye abo. Iye ogie. Iye ogie. Iye ọkpẹrẹ uwa. Ọ gele wẹ a jẹ kie na je. Eyi ka ne a na miẹn obọ ya do ẹ, ne a do, ne a zua. Ọ gẹdẹ na khin. Ọ gha nọ mẹ, igho rrọọ, igho rrọọ, igho rrọọ. A gha gbọ na, ẹ gia. Ee. Ebade. Ẹ, keke de. Bọkian. Yo, wa mi vbe so dẹ kuẹ. U de vbe gu mwẹ. Uwẹ gọ bi jaji khin, u ma yọn. Ẹ, u ma yọn, u ma yọn. Wa. Itala wa ni khere ne bo tie ni ka. Aye mose mose. Odi ye ke na ni. Ma da ye mose mose. I wa like ẹ, wa mose mose. Ọ wa fi, ọ wa sense wẹ. Ẹ, ma dẹghe. Ọ wa mose. Ẹ o. Na mẹ kọ. Uwẹ ya ẹkun ya dẹ na. Yeah. Ọ wa mose. Ọmọ, la wa nu rhie ba. Okay. Iran vbo, jẹ ka na vbo. Iyi, mẹ wa de ogie wa, ọ wa gugẹ. Enosa wa rhie evbare vbe ejekẹ, wa ba le evbare. Ọ sunu, wẹ ne ọdiọn, wẹ wa kọn vbe yan na. Ambulance ni mu rre na wẹ ne iran ya kpẹ. Okay, iran rre odọ. Iran kpẹ. Ya wẹ ne ba ya miẹn. Rhie evbare mẹ. Wa ghe Osa vbe uyi. Wa ghe Osa vbe uyi. Ugbẹn vbe a lele unu nẹ. Ẹghẹ ne ẹgogo khian to, idadoghe emwi na rrie akuna ni. Ẹna church Sunday, a ma wa mu ẹkẹ roro. Ne ọ rhie ẹki ne ọ miẹn eke na khian, ne ọ rhie shop ne ọ khian. Ẹghẹ sẹ nẹ nian, ne a ya ru izọ ne Osanobua. Wa i si ọfẹ. Ne ọ ma rhie title ẹre, ọ rhie. Vbene u ya ru Osanobua, ne Osanobua ya ru. Aro mwẹ sọe. Gba, emwa ni guan ro wẹ, isẹ ne 10 naira ne uwa rhie ye ọfẹ, a ya gbe church na. Osanobua kpa ẹmwẹ ne ọ ya ru eni ẹnrẹn. Wa rre Osa vbe uyi. Uyi Osa. Etẹn ma eso rhie 20 naira ne ọ ye ya gualọ biẹ. Provoke God. Ye ohu Osanobua vbe aza. Osanobua khian ye wẹ sẹ nọ, ọ vbe ye ohu wẹ. Ẹ o gbe. A ya ma mi ghe free. 5 naira, I shed tears. Offering, offering time. Hallelujah. Thank you, Jesus. Wẹ, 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 wẹ. Amen, somebody. Amen. A tuẹ na so esi. Esi di ni mẹ a so na khin na. Ikpokuta. Ya. Wa ghe emwi ne ọ viọ nẹ. Ya. Imariabe, Ikpokuta vbe a so esi da. Mister Imariabe, are you okay? Direct. Dey okay. Ikpokuta na, Osanobua na viọ ẹre ne uwẹ kọ, uwa like. Osanobua rhie second chance ne uwẹ ne u ya fi werriẹ, ya viọ Ikpokuta na kua. Igho ẹre nọ, wa rhie igho ne ọ kpọlọ ya zẹ Osanobua, ọ rhie ne ọ kpọlọ nọ. Ẹre nọ, igho ẹre Ikpokuta. The way seed, igho ẹre nọ. Pastor, egbe vbe rriọ. Mister Imariabe, you need deliverance. Thank you. Wa ye so esi vbe na uso. Ya, baba, ha ide ya so. Okay. Wa ni wan yọ. Orhiọn Baba Jesu. Ẹi mu aro na, ne I ya zagha Osanobua. Ẹ mianmian wẹ vbene u ru ne Osa, ne Osa ya ru. Vbene u ya ro ya ghe emwi na, ọ na miẹn mu Osanobua ne iran ye emwi. You are just looking at me. Mister Imariabe, every spirit of stinginess out from your life. Amen. A 20 naira, 5 naira, 10 naira, ya dia church na wa. A 10 naira na wa kpe unu. Amen. Ẹ yọ ma wo, Osanobua. Gọkpan. Osanobua, emwi ne ọ bun ọre ọ vbe ya ru zọ ẹre. Amen. You need deliverance. Every spirit of emwi damẹ out your life. Amen. Ẹ na iso de ya kpẹ ho yọ, u ya ra biko. Thank you for not releasing that fire in the mighty name of Jesus. Amen. Uwẹ sẹ, Pastor. Thank you, Father. Ẹkponu kere rre ẹghe diọn. Yes, sir. Ẹdẹ service nọ dee, Osanobua gha tuorre vbe church na. Ọmwa ne ọ mwẹ uke, u muan dee. Wa ma rua, u muan dee. Wa ma zẹ muan dee. Bros, ya tota. Ya tota, a pastor khin ye bros. Sit down. Sit down. Wa mu aka. Wa mu mẹmẹ mu a dee. Wa mu yi, u na ya tuẹn la, ọmwa ne ọ sikẹ wẹ na mu a dee. Ọmwa ne ọ sikẹ wẹ a gbe igbe a gia, ọ ma miẹn emwi na, ẹhẹ wẹ. Ọ wa bẹghe ne ọ hiọ egbe ya iwa, wẹ a dee ne u ya ka ne ya hiọ egbe rre. Thank you, Father. For in Jesus' name I pray. Amen. Wa rrie owa. Garri, garri, gafi, gafi. Na u garri. Na u garri. Ige wa wo. U garri. U garri. U garri. Uki. Ya mu ye baba rre. Ya mu ye baba ne u wa. Answer. Ọmọ, ọmọ òkúta. Asẹ. Asẹ fo. Iye. Iye, wa vbe rhọnrọn. Ah. Baba rhie ne ọ rrọọ fo. Oh. Asọ vbe ma miẹn wa. Iji de ne mẹ ke yi, yari ke yi. Okay, adisa wẹ. Adisa wẹ. Ẹ ka ma mẹ rẹrẹ rẹ, ne I khian rhie ka na. Adisa wẹ. A ma mẹ rẹrẹ, iran rhie guy na. Ọmọlagugbualẹ ghi da vbe ọ. Ọmọlagugbualẹ ghi da vbe ọ. Ẹ ghi da vbe ọ, oye mwẹ. Keke gha rre ọmwa emwi ne ọ ya kọ. Ẹmwata nọ. A ya danmwehọ mwẹ rhunmwuda. Ọ wẹ na tota ma ne ọ ma miẹn miẹn, ọ nọ na rrie ẹvbo uku. Ọmọlagugbualẹ ghi da vbe ọ. Ọmọlagugbualẹ ghi da vbe ọ. Ne ghi da vbe ọ, oye. Okeke gha rre ọmwa emwi ne ọ ya kọ. Adisa wẹ rre. Kekere, a miẹn ra tọn, a rhie kai. Adisa wẹ rre nọ khin. Ọmọlagugbualẹ ghi da vbe ọ. Ọmọlagugbualẹ ghi da vbe ọ. Ne ghi da vbe ọ, oye mwẹ. Okeke gha rre ọmwa emwi ne ọ ya kọ. Ẹmwata nọ. A ya danmwehọ mwẹ rhunmwuda. Ọ wẹ na tota ma ne ọ ma miẹn miẹn, ọ nọ na rrie ẹvbo uku. Ọmọlagugbualẹ ghi da vbe ọ. Ọmọlagugbualẹ ghi da vbe ọ. Ne ghi da vbe ọ, oye. Okeke gha rre ọmwa emwi ne ọ ya kọ. Ẹmwata nọ. Okay, okay, okay. Ọmọ bẹ sọti. Wetin you wan buy? You don get groundnut? I get. Groundnut? You fine well well. Fine, bro. Go and fine like me as I fine so. Give me groundnut, 15 naira. E dey. E dey. Fast, fast, fast. Do. Dey hungry. I wan chop. Do. But I wan chop garri. Do. Ma give you. Give me shake first. I dey come, I dey come. Me, I give her now. I wan chop. Bro, what dey change? See change. Do. You no complete. E complete. Complete. I go chop garri, mama. Okay. Do. Take care. Do. Do. I wan chop. That's where I dey. I see guy one. Ugho vbe mọ fo ma. A ye gbe do ye mwẹ. Ọmọlagugbualẹ ghi da vbe ọ. Ọmọlagugbualẹ ghi da vbe ọ. Ne ghi da vbe ọ, oye mwẹ. Okeke gha rre ọmwa emwi ne ọ ya kọ. Ẹmwata nọ. Ọmọ na sẹ owa ọdọ nẹ. Sorry, bye. Wa tọn. Kai, to gari. Ayan, baba yọ ni fo nẹ. This one. Ẹibọ! Ẹibọ ne owa na! Ọ i vbe ye na ghe ọmọ bele ude, hẹ Osanobua mwẹ, ẹka na vbe a mu mẹ vbe fi ẹtin vbe na. Iye Osa mwẹ, ẹbọ igberra ghe na. Ẹibọ, ẹrẹda, ẹ ma bẹghe ẹre nian. Iye Osa mwẹ. Wẹ wa rre edian sisan, u si mẹ na wa gọ wa rrie agbo avbe odọ ni Ẹibọ. Iye mẹ, iye Osanobua, imẹ na wa gọ rrie agbo avbe odọ ni, mẹ ma wẹ wa rrie edian wa mu igẹ Ẹibọ. Vbe na khuẹn emwi na, hẹ, Osanobua. Iye, iye, wẹ mu ẹ, iye, iye, gẹ. Iye sunu ọbọ ne erha ni. Ẹibọ. You are flexing. Flexing, vbe wẹ wa je na Ẹibọ. Do you flex? Osanobua ni wa mẹrẹ, wọ wa ya mẹrẹ wa win guy. Iye ni, ọ i wa khian bẹ. Ẹibọ, a khian vbe odọ, a flex, a flex, ekhue mu ẹ. Iye. Imẹ te bẹghe ọna fi o. Vbe na khuẹn emwi? Iye, vbe na khuẹn emwi? Vbe na khuẹn emwi? Iye, mi ọnọ nu ya sẹ mi ya. Iye, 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 iye. Emwi ọ ghe rre uwẹ, ne ọ mẹ wu owa. Uwẹ viọ ladian na. Uwẹ ya wu igan na. Body fune je, body fune, kparu uwẹ. Emwi ọ kparu uwẹ. Mi ọnọ nu flex. Ọnọ na. Uwẹ emwi ọ kparu uwẹ, ọnọ na. Gẹ. Osanobua mwẹ o, I vbe biẹ bua baba, I vbe biẹ bua vbe na vbe khuẹn emwi. Ọ ma, iye ke, iye, imẹ te sa vbe ne imẹ wa je nẹ o. Vbe na vbe khuẹn emwi. Iye, chop, chop. Imẹ chop ni guy, a mẹrẹ, a mẹrẹ ni guy. Hi, Osanobua mwẹ. Iye Osanobua mwẹ o. Mẹ. Mẹ ni mẹ chop. Vbọ vbe sunu? Epa, iye Osanobua mwẹ. Ye vbe wa gbọn ẹ, ye vbe wa gbọn ẹ, Osanobua. Ye vbe ru. Eru ẹ wa ya. Come on, baba. Go, mi la o, mi la, yo ke wo o. Yo ke wo. Baba, you flex. Mẹ, to bọ mẹ. Avbe wa vbe. Avbe wa vbe. Avbe wa vbe, ye Ẹibọ. Avbe wa vbe. Ye tọmọ ẹ. Epa, la wo. Nu wa je na. La wo. Wa, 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 odọ. Hell, la wo. Wa, wa, ye tọmọ ẹ. Ya ta mẹ la ẹ. Nu wa je na. Ya ta mẹ la ẹ. Wẹ, wẹ, dami, wẹ, ne, era, era, ni ko lo ka vi o. Baba mi. Wẹ, na mo gbe do wọ vbe. Baba mi. Ọna ya ni. Wẹ, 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 ọmọ ta. Wẹ, ta ma bi ọmọ ta, wẹ, ta ya vbe. Wẹ. Wẹ, wẹ, udu yo. Udu yo. Iye, be fine boy. Udu yo. Baba, be fine boy, be fine boy. Hi, Jesu na. Ẹ o, la baba gui. The baba taste am, baba no taste am. Baba tuẹ san. He taste am. He tuẹ san. Wẹ, u na tu igai, u na mu yan eti fi wu pua. Eti taste am, no be me, eti taste am for. U ye gun aba, u ye gun aba. U ye gun a, nene ọmọ ji ẹ. Osanobua, ọ ma, wẹ sẹ. Ye chop. Wẹ sẹ baba, ni mẹ chop garri. Sweet. Mẹ chop garri sweet. Ọ ma ide nu, vbene ọ wẹ eva de nodẹ. Wetin I buy come? Mi bata. Gẹ ugbẹ kẹkẹ ọ ya ma motor na. You buy for me. Ẹ sa, duhun nu ma fi otọ. Ma go duhun, ma go tọ. Ẹ sa ma yan mẹ. Emi ma ruan. La miẹn. Thank you. Thank you. You see. Iye, ọkọ mẹ, ọkọ mẹ, iye. Ahian ọgọdọ. Iye, mu ja ko mẹ, iye. Vbe na khuẹn emwi na? Iye, iye, iye. Iye, egbe wẹ. Iye. Ibata na make sure wẹ, u viọ ẹre ye owẹ. Iye, ya fẹ gbe wa. Viọ ẹre ye owẹ. Iye, ya fẹ gbe wa, je ne egbe wẹ. Khian vbe odọ, khian vbe odọ ya leba ẹre. Ọsẹ mwẹ Osagẹdẹ. Kia yọ wẹ iya. Ibẹ, wẹ ka wẹ nọ sọ na. Ẹgẹmẹ, iwe itama, a lele unu agbọn. A lele unu agbọn. Kia yọ nẹ. A nọ mu ima tie ma. Emwi ne a tama, ẹ ma yọ. Wẹ ta nian. U gha gẹmẹ. Wẹ wẹ tie nẹ na nian. U gẹmẹ. I gha tama wẹ. Wẹ kpa mẹ yọ ọsi mẹ vbe ẹvbo na. Yọ vbe ji ma uwẹ vbe khian. Ẹdẹ mẹ, kua ni a ta lọ khian ni. Wẹ ta na. Sokpan ọkpa nọ. Ọtẹn mwẹ. Imẹ wa do. Ọkpa ni miẹn o. Ẹhẹn. Kua ni a ta lọ. Ẹhẹn. Wọn ọmwa ne ọ ta ẹmwẹ ọmwa eke, mudia vbe odaro ẹre kha wẹ ghẹ ne irẹn ta vbọ. Ẹhẹn. Ne ẹre ta, ne ẹre ta, ẹ a ta. Wẹ gu imẹ guan ne uwa. Ekherhe mẹ ta yọ wẹ, ẹ te wa te ya fo, I ma kha gu imẹ guan. Ẹhẹn. Ovbuẹ. Ẹyebọ. A ma sẹ ne uwẹ rhie ya, hẹn, gualọ okhuo vbe rhie rẹn. Ọnii nọ. Ha? Ẹ nọ. I te ya. Ọ, rhunmwuda, vbe ma wẹ ye, I na mẹ te tama wẹ na. Oko ni wẹ te fi ekhua vbe na. Ọ wẹ ne ọ miẹn iran vbe owa egbe sẹ. Ko, ẹ ko na, na, na. You understand? Emwi ọkpa ne mẹ he vbe ru wẹ na ni. Mẹ vbe ya ne kike wẹ ne ọ lẹga ima na ya fẹ. Yes. Mẹ wa vbe te vbe ga fi yọ nẹ, ne ọ bẹghe mwẹ okhuo na rre nẹ. Wẹ vbe mu okhuo zẹ vbe ọse, ọ rhie mẹ rhie. Dayi. Dayi. Mẹ mọ, mẹ wẹ, avbe mu okhuo ni tẹtẹ nẹ. I do rhie ne uwẹ nẹ, nọ khin, nọ khian na, nọ khian ọmwa. Wẹ, ọni mo khian ọmwa. Abi okhuo khian ọmwa. Ebi, dami ọ nẹ. A kaba ma wẹ, emwi ya fẹ na, mẹ a ya gu egbe ku. Vbene ovbi uwẹ ye, u ya lele mwẹ ku, I vbe ye ovbi mwẹ lele. Ẹ, o wẹ nọ, wẹ khin nọ khian na, wẹ, wẹ, wẹ. Iye ori a ni ọsẹ, aro ye. Dami ọ gọkpa nọ. Dọkọkpa ni lele. Lare gbe, lare, ẹ lẹ ta na. Ẹ jọ bọ kan. Lare gbe. Ẹ jọ bọ kan. I, ama, I wẹ mẹ wẹ na tama, I wẹ mẹ wẹ na tama. Wẹ ya tẹ mẹ mẹ ne vbe iyeke. I wẹ mẹ wẹ. Ama, ama, wẹ, ẹ kpo bara ma. Wẹ lare, ẹ ta gbe. Okhian ọmwa nọ, do wẹ ni ta, ita ẹre okhian ọmwa nọ. Erriọ gele wu ye. Erriọ wu ye. Erriọ wu ye. Erriọ wu ye. Ọ wa ma, ọ wa ma. Wa daba ya ni yin vbene vbe iyeke. Ghe ma rhie okhuo, erriọ ma kpo bara ma ẹghọ, udu a ma. Ẹ wẹ, dami ọ. I ma blame wẹ, mẹ ne ọ fi obọ ẹkpo na igho rhie nọ nọ nọ. Wa de yo. Sister, Sanke. Sister, come. Daddy. Sister, follow. Yes, sir. Wọ́n. Yeah. Ẹ na ye. Wọ́n mú sí. Yes. Ó lè kí wẹ̀. Like me. Ije wẹ̀ gbọ́dọ̀ kó lè rẹ́, gbọ́dọ̀ kó lè rẹ́. Ìwọ lè kí wẹ̀. Wọ́n mọ̀ rí ẹ̀, wọ́n mọ̀ rí ẹ̀. Ije wẹ̀ ọ̀sẹ̀ bàbá wẹ̀ ọ̀sẹ̀ anu ẹ̀. Ọ̀sẹ̀ fún ọ̀pọ̀lọ́ ní màá fa. Ó lè kí wẹ̀. Ó kú yóò. I'm a fat boy. I dread. Enough now. Enough, enough. Omi enough mi. Enough to baba, enough no. Enough no. Enough to baba. Enough wa riri, wa riri mi. Oye. Oye ri. Ẹ wẹ ma ghi ghe egbe mwa. My fine boy. Ẹ, mo se egbe wẹ ma. Oh, come. Ewo wa na hin na. Na wa wo ma. Iji. Eso yo na, eso yo. Ko, wa bun si. Ije, o ma kisi ni. Ẹ, o ya mu mẹ ye na. Mẹ yan, mẹ yan, mẹ yan. Ije ti mu ẹ. Ẹ ti mu ẹ nẹ. Èmi ò pa ní kí sama wa, uwẹ. Baba, uwẹ nẹ. Ime lẹ ku gbe. Uwẹ mu mẹ ye ma na, mẹ uwẹ, uwẹ mẹ. Okay. Mu mẹ ye ma. Okay. Bro. Okay, okay, okay. Fẹko ya dee. Ah, fẹko. That is well. No, you wear when, what's it? Ẹ do wẹ gbe dan mu. Ne do na gbe mu mẹ mu fia. Emi na wọ je. Wa egbe mi, una egbe mu. Wa na de kene ya bun ẹ. Ọ ma je. Mo dan. Mo je ẹgẹ. You no fair, you no fair. Mo te sa mi. Atọmide wẹ, atọmide wẹ. Laghe, laghe na, iwẹ wẹ ne laghe na, la ọ egui la ọ. La ọ. Ai, ya mo to. Oghe, a ni je mwẹ rhie ẹki. Ẹ ti mwẹ ire. Ovbi ọkhọ na ivbo, I ma de ye unu agbọn. Iye na na fi ẹgualu ẹre ne I ya rre. Ye mwẹ vbe dian, je ebo. Iye, a i vbe mu ẹre ye odukhunmwu. Ọmọ okpia kpa nọ, wẹ mu ẹre, mẹ na wẹ mu ẹre. Ẹmwata. I na wẹ ne ọ mu mwẹ vbe ye emwa na ni gie mẹ wẹ te I wẹ mu ẹre, I na do da biya. Na wa da biya. Ah, wẹ sẹ. Ah. Wẹ, a biẹ ọmọ nọ nẹ, ne ọ ma fian. Ẹzẹ yọ ẹ. Like a daughter like mother. Ọmọ mwẹ ko kpia ye ye. Ẹzẹ yọ ẹ, la ne mu wẹ tuorre. Wẹ sẹ. Ẹzẹ yọ ẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ na gbọ ubi. Ọna na vbe ọkhan ni. Eh, my pikin, my pikin, wait o, wait, wait, wait. Do, how body na? Do, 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 e go just good for my pikin o. Do, ah, see as she fine. Do, my. Mother, wetin happen? Nothing happen, my pikin. I mean, you bring your mind come down. I just like you. I just like you. You good for my son o. You good for my son. Mother, abeg, abeg, na this one make you stop me for here. Mother, wetin happen na? Ija, no be quarrel. No be quarrel. Dem no dey quarrel dey put. I just like you. My mind carry you. I know say you are a wife material. Madam, madam, abeg, abeg, abeg. My pikin, wait na. No touch me again. Wetin happen? You see me for your dream? You no know say na body wey e fine, na dem dey touch. Mother, abeg, no touch me again. You are a wife material, of course, I've seen it. No touch me again. For your next life, never try this one. No touch me again, abeg. Abeg na. See my son. Wetin happen? If you see me for your dream? See, you see that big farm from here go reach that side. Na my son na he get am. You no go hungry, lie lie to lie. You hear? Me, you agree put. Hungry, finish, Ofo. Eh, no problem. You agree? Yes, you agree? Eh, ye ibo. Ee, owa ọdọta na gba ta tie ọta ni. I ke gha ru ẹgbẹ kẹlẹrẹ a dee, owa ọmọ ọkpa nẹ ne u ya miẹn ne ẹvbo ne ọ dia kọ ẹre. Ẹmwata nọ nẹ. Ọ ghe rhunmwuda ne ọ dekun wẹ okhuo ne ovbi ima khian rrie. Wẹ ma werriegbe ghi ta ẹre. I nẹ mwẹ, ẹ i te ma te ta ẹre, ta ẹre rhunmwuda wẹ vbene egbe vbe a ye ẹvbo nọ, wẹ ne egbe ma na sasa mwẹ ni, ọ si ẹre nẹ mwẹ. Ee. Ọ ma, te ke a wẹ wa ghi tu miẹn mẹ. Ẹ o. Hin, ma vbe miẹn wẹ egbe vbe ima nẹ. I na rhie obọ lele nọ rhunmwuda, ọ wẹ giẹgiẹ a rhie ivba ne ọ tuma vbe unu. Ofian gbe ina. Vbene ọ ye na, a vbe giẹgiẹ ikhuo obọ ilele. Deghẹ a na miẹn wẹ ọ ma yi vbe deghẹ a vbe rẹn vbene iran vbe na yi vbe ivan obọ. Nẹ mwẹ, vbene ọ na wa ye, isikan wa mu uwa na khin na. Ovbi eghọn. Sokpan ne ọ kue. I nẹ mwẹ, ovbi igbo ẹre nọ, ovbi eghọn ẹn. Ọ wẹ sẹ na rhie evbare ne irẹn na koko irẹn, irẹn wa ye vbọ na. Nẹ mwẹ, e wa nọ. Dọghe na rhie evbare ne nọ vbọ ikẹyi, ẹbọ ma gbe mwẹ. Ya hia. Dọghọ ni nọ, wẹ ne ọ wa die ọgba giẹgiẹ. Nẹ mwẹ, eo, egbe ya mẹ ya deba wẹ, wẹ sẹ nẹ mwẹ. Akpotẹ mẹ ya ya miẹn ọnrẹn. Ya ya miẹn nẹ mwẹ. Vbene ovbi ima ye ẹre nọ nẹ mwẹ. Eo, wẹ sẹ nẹ mwẹ. I tama ẹre nẹ mwẹ, ọ kue yọ. Ọ wa kue yọ, kue yọ nẹ mwẹ. Ota wẹ kha ẹre na nia. Wẹ i rere wẹ. Ovẹn na gha i de o nẹ, I ẹko a khian. Wẹ i rere wẹ ni ota ye otọ nia. Iyọn nẹ mwẹ. Ọbokhian. Iyọn nẹ mwẹ, ọbokhian. Do, my pikin. Do, do, welcome. Do, ẹyẹ nọ. Enọ. Uhunmwu vbe nene gha kha ni. Ọ miẹn ọre sọgọsọgọ. Ovbi igbo nọ. Bobo! Ee. Mo sunu idio. Ee, vbe rhọkpa. Bobo, ti ma nọ. Ẹ ọtima. Ufo ne ọ za wa o, emwi kherhe, wa ufẹko nọ ta. Ẹ ọtima. Okhuo ne iyuẹ ya ga yi vbe ẹvbo ne ọ dia kọ ghi mama. Ẹ nọ. Na khian rhie nuẹn zẹ vbe amẹ. Ne uwa rhie ye owa. Baba, wa vbe, ọmọ mose sẹ obọ irie. Baba, I need you fẹ, fẹ. Ọmọ mose. Uge nọ mẹ. Uge ko. Iye, iye. Ọmọ mose. Ọlọgba ma wa, ọgba wa kpa ma ọba. Iye, iye, iye. Taku mẹ, baba ni la wẹ gbe. Iye, iye. Ọmọ mose. Ọmọ mose sẹ. Ọmọ mose mẹ. Hey. Taku mẹ, baba la gbe a. Ọmọ mose. Yọmọ na wa mẹ. Iyọ na mẹ, iyọ na mẹ. Ọ biẹ nu ọmọ. Ọ biẹ ọmọ ọmọ nuẹn. Ọmọ mose sẹ. Ìyàwó pa, ìyàwó pa, ìyàwó pa. Ọmọ mose sẹ, ọmọ mose sẹ. Gbẹna vbe ka ga khian abi gẹgẹ. Avbe eni okhuo ne mose mose ne de. Ye, ye, ye. Ye, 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 ye. Wa o, wa wa ma sọn. Ọtọ nọ. Ye de kplo gbiwẹn. No ya gbiwẹn ọ. Ee, ogo mi ne gbiwẹn. No give me dirty. I want go toilet. I want go toilet. I wan go toilet now. Now the toilet, toilet viẹ lẹ. Let me give you. If you can't do so, let me know. Okay. Ọmọ na kugba lẹ ghi davbe ọ. Lẹ ghi davbe ọ, oye mwẹ. Okiekie gha rre, ọ gha emwi ne ọ ya kọ o. Ẹmwata nọ. A gha danmwehọ mwẹ rhunmwuda. Ọ wẹ na tọ tama ne ọ ma miẹn miẹn. Ọnọ na rrie ẹvbo. Emwa ọvbokhan na vbe ye a? Abi bata ọmwa vbe na khin na? Icha, imẹ mẹ vbe bata ne vbe dẹvbe ni. Abi ẹyin? Ọrọre odede. Udodo. Ọrọre. Dẹdẹ. Chief, chief. Iye wẹ nọ. Ẹyin mẹ iye wẹ nọ. Ko, chief. Ẹ na kue ni na. Owẹ kan wẹ ya la wẹ toilet. Ibọtọ mi, imọ nọ. Vbene ya wa wia sẹ ne wẹ na wa yi wẹ kan wa la. Ye, imọ nọ gbe ihu. U ma nọ gbe ihu. U ma ni. If you are in wẹ nu ya khian, I ma wẹ nu a viọ lele gbe. Ye, imọ nọ gbe ihu, ni mẹ. Bàtọ mẹ. Ye, ni mẹ. Ya gbu ẹ o. Da imẹ. Da shi. Ye, o gbe ihu. Oya. To wẹ mu, to wẹ mu, to wẹ mu. Ye, o gbe ihu. Yo gbẹjọ. Yo gbẹjọ. Yo gbẹjọ. Ye jọ. Ye. Ye, ye, ye. Ye, ye, o gbe ihu, ye. Rhie owẹ yọ sẹ, rhie owẹ yọ sẹ. Ẹhẹn. Erha wẹ ne u ya gba. Ọ ma vbian nọ, ma bẹghe ọfiti wẹ wa. Ọmọ, ọmọ. Yo gbe ihu, gbe ihu. Ọmọ. Yo gbe ihu, ọ gbe ihu kpẹ. Yo gbe ihu, gbe ihu, ye. Khian. Ye, yo gbe ihu, gbe ihu. Ẹ gbe ihu, kọ. Khian. Wa rhie ni yo viẹ yo wẹ na dẹgbe. Ye, ọwẹ wa vbe la yin vbọ. Yo gbe ihu, wa la yin gbe. Ew, Osanobua ni. Na mẹ wẹ wa rre dian, kọ na mẹ. Irẹ ma. Na mẹ wẹ wa mu egbe, egbe wa mose mose. Ọ wa mu egbe sẹ, a dẹ na miẹn ọmwa na rẹn vbe odẹ. Ẹ ya, ẹ na mẹ. Kọ na mẹ. Ẹ na mẹ hia te gu wẹ guan. Isayi ẹmwẹ. Ẹmwẹ, ẹmwẹ ma vbe owẹ ghẹ ibọ, hia gu wẹ guan. Okay, ibọ. Ọ wọn mia. Ẹ kpọnmwẹ na mẹ. Ọ ma wa tota ne u ta na rhunmwuda. Wẹ sẹ na mẹ. Ine a wa ladian na nian. Ibẹghe enẹ mwẹ. Ọ. Emwi ne ikpe ni ma gba zi ẹ, sẹ mwẹ ẹmwẹ ovbi mwẹ nẹ, ne ọ rre owa na, inu, emwi ma vbe owẹ, igbe na gba ta. Ọ ghe dọghe. Ne nokpia nian, ovbi ima nokpia. Vbọ wẹ? Ne iran vbe ọvbokhan ẹre, imẹ wa ghi iran kẹghẹ ne iran dee, ọ ma ma nothing, nothing. Ẹ na wẹ na vbe zọ ẹvbo iro. Rhunmwuda wẹ, vbene imẹ ya ghi iran ta, mẹ khuẹ i vbe mu imẹ, a i vbe ta vbe lele ima vbe khin. Dọghọ ni nọ. Mẹ ke ya vbe a ma mwẹ wẹ, wẹ ya vbe nọ wẹ. Vbene ọ ye na nian, emwi iye ọmọ ẹre na khin. Ibẹghe nene mwẹ, uviẹn ogbeje. Ọ ghi iye ọmọ ẹre na khin. Ọna ẹre ọ ghi rre ọmọ, emwi ne ọ wa rre evba nian, wẹ i tie ne okhuo. Ọni, a mu ovbi ima ghe Ugọzi. Ugọzi. Wa i tie ẹre, u nọ ẹn zẹ vbe iye ọmọ. Deghẹ ovbi ima ọ ghe ughe ne u ghe ra. Una vbene imẹ ghẹ iran wa lovbiẹ ke egbe ẹkan. Ẹ vbe mu kọ ẹ. Ẹ ya, ẹ vbe la. Ọmọ ni mẹ vbe rhan odẹ ne ọ vbe wẹ, ye emwi ọkpa nọ sunu. Enu wẹ khian wa ru nian. U tie ne okhuo ne ọ zẹ vbe okhuo, ne ọ ta sẹ. Ẹdẹ na ghi nọ na wẹ, iran wa lovbiẹ ke egbe ẹkan ghẹ ughe ne ughe, zẹ vbe iye ọmọ ẹkọ yọ. Ma he, rhunmwuda, ifẹnmwẹ ma rẹn odẹ, eba kuẹ ghi ma he. Erriọ nọ na mwẹ, uviẹn ogbehe na mwẹ. Imẹ vbe ghọghọ wẹ miẹn mwẹ na rre, mẹ te vbe iyo rẹ. Eo. Ovbi eka vbe khin ga ẹre na. Enọ rre ẹwẹn vbe odọ. Ya bu ẹre. Rere o na mwẹ. Lọdọ hama iran rrie ogun. Ọ ma na mwẹ, rere o. Duna ikẹkẹrẹ wẹ, u ma miẹn mwẹ, ka u wẹ ima ye bọ mu egbe o. Ẹhẹn. Yi ke be su mu. Na mwẹ, ẹwẹn wẹ o. Kọ na mwẹ. Kọ. Ọmọ na vbo, wa i vbe gberra ghe, wa i vbe gberra ghe na. Ugozi! Ugozi rre evba! Ẹhẹn, do, how your body, my pikin? Do, sit down. Do, my pikin. Do. Ah, you just dey shine shine o. Do, my pikin. Do. I say make I call you. How you and your husband take dey play for bed? Because since day we take marry you, I dey look you. I think say na, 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 you go conceive. Pikin, you no conceive now. Your belle always dey flat. Wetin dey happen, my pikin? No, we dey sleep for the same place, but e no dey touch me. No, you lie down for the same place. Yes, e go face the other side. E go face wall. Yes. You go still face wall. Yes. Back to back like this. Yes. Ah, for this house. For Owo Wakpa. Yes. Iye, ovbi mwẹ, ọ ma ya ma wẹ emwi. Ne ma wẹ emwi, I go teach you something. I go teach you how you wan take catch am. You know say as e be, you suppose to know na. See am, if you wan sleep, you go wear that short something. If you wear am, you go carry am, you carry am near body like this. You see am? So you dey use am take dey rub all your body like this. If you don rub am, rub am, rub am, even though say e shout for you, tell am say you be wife. You hear me? Okay, ma. Na wife na you be. Tell am say me no touch you. Me two of una do that thing. Okay, so ma. You come put your leg for your body, yeah? Okay. Hey, that time everything don set. Okay. Don my pikin. You give me belle. Where? You give me belle. Belle? Yes. You know my belle? You be we. You see, come my belle. Come. You come my belle. You know my belle. Come over here. You know what I tell you again? I don't marry you. Idiot. Idiot. You can't tell me, you know, idiot. I no go my palace, I no go my palace, I no go marry again. I no go my palace, I no go marry again. I no go my palace, I no go marry again. Leave me. Go. No call you again. The fully. Azua. Idiot. Go. That's the rover. That's the message. You put your phone. That's the most. Yeah. I dey go my palace, I dey go my palace. I no go marry again. Na your son. Wetin happen? At last I get belle, start to dey beat me. I no go marry again, I dey go house. I dey go house. Don't do it. Don't do it. I no go marry again. Don't do it. Don't do it. This cannot be wetin dey happen. See, wait, wait. As you get belle, you for not tell. Either you go tell me, you go tell me. You go tell me. You go see wetin we go do. Don't do. No dey cry again. No dey cry again. Let him mama never. Very Osanobua ya wẹ ni, eh. Eh, baba wẹ o. You don do, you don do, you don do. Ọmọ na gualọ. Ya miẹn ọmwa, ọmwa ne uwa ru mwẹ osa. Wa do mu ọmọ mwẹ gho, a wa sha wo, wa wo ye gho wẹ mẹ. Ye gbe. Akoko wa gbe. Ikun ẹ. Ya, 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 ya. Ya. Ya, de ju. Ẹ bá ta yín lọ dẹgùn ẹ. Ibota. Oh. Ye kuto, ye kuto. Ye kuto. Kuto, ya kuto. Listen, listen. Ẹ kàn do ra mi. Ẹ, abo ti ni atutu ẹ. Ẹ. I ma lọ gbe ihuẹn, ọ sẹ na fi ẹmwẹ obọ, I ma lọ gbe ihuẹn. Otọ ya gbata, ene ghi ma ahun ya ka ọ gbe ihuẹn, ahun gbe ihuẹn. Uwe, ukẹmwẹ. Gbẹgbẹ, ọ gbe kolo khuo wa lu. Ukẹmwẹ, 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 uwe ki mi mẹ gbọ khian. Okay, okay, wo gbe na, gbe khian na. Ọwẹ, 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 mẹ vbe ma sẹ ọwẹ. Ọwẹ, mọ kia sọ wẹ. Wẹ vbe mọ, ọtẹn mọ. Eke wẹ ye, eke wẹ ye. Ojú ẹ̀rọ àti àwọn èèyàn rẹ̀. Eke wẹ ye. You know, make you, yeah, we are. Wẹ ye to. Oh, you see, you see. Ibata iju ede gu wọ sẹ vbe gbẹgbẹ na. Emudia kọ, emudia kọ, emudia kọ. Emudia kọ, emudia kọ. Gọgọ, gọgọ, gbe iwe. Ẹ kọ wẹ sẹ obọ. Wẹ bọ vbe khian, ivbe vbe khian, ii. Gbe, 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 Wẹ vbe khian. Wẹ ba sọ wẹ, vbe khian sọ wẹ na. No, I be fair boy. Mo be, mo mu sẹ sọ wẹ. Mo mu sẹ sọ wẹ. Wẹ, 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 wẹ. Wẹ lọ khian ya, wẹ ya. Mẹ mu sẹ sọ wẹ. Mudia na, mudia na. Wa kọ si mẹ, mudia. sunu obọ ne erha mwẹ ghẹ vbiẹ. Ọmọ, what we? Wetin? Waist. Waist. Ew. Obuja bitọ, a wẹ sẹ baba, kutete bitẹ ne wa gha, ẹdẹ na bu gba, baba wẹ sẹ o, kpagbọ mọ, kpagbọ mọ, kpagbọ mọ, gọmọ, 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 gọmọ. Ji, ji, wọ́n sún mi jiyàn. Ikú ọ̀hún tó mọ́ mi, ikú lè jẹ mọ́ mi, ikú lè jẹ mọ́ mi, ikú lè kú bọ̀. Ìwọ wẹ̀ jiyàn, ìwọ wẹ̀ jiyàn. Ọvbokhan nọ, ọ rẹn egbe, ọ biẹ. Kí ló biẹ? Ya sẹ evba nẹ nian, irẹn emwi ne u rhie jọ. Ye, ọ gbe ọmọmọ. Ọmọmọ. Yi, ye, ye, unu na biẹ, biẹ, wọn na biẹ. Ijo Osanobua mwẹ, vbe na vbe khuẹn emwi. Gẹ, keke na la biẹ, ọ biẹ le ma. Ọmọmọ, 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 ọmọmọ. Gẹ, emwi mwẹ. Wẹ sẹ emwi mwẹ, emwi mwẹ. Gi mẹ kua khian emwi mwẹ. Gi ma khian emwi mwẹ. Ye, ye, kọmọ gbe, ọ gbu mi wa, ọ wẹ ne ọba. Ye, kọmọ, ọ fi mi. Ya gbu mi o. Ya, if I stop you. Ọ wẹ khian vbe odọ, ọ wẹ khian vbe odọ. Stop me o. Jesu nọ bu ne erha mwẹ. Okhuo khian wa vbe gbe okhuo, wa vbe gbe vbe ba ẹre. Ije. Ọmọmọ, ọmọmọ, dẹgẹ erha ọmọmọ, erha ọmọmọ, erha ọmọmọ, da kuye kure, da kuye kure, erha ọmọmọ, erha ọmọmọ. Ee, baba wẹ sẹ o. Ẹgbẹ ni nẹ ni bedside ni. Wa miẹn ẹghẹ ne ọ mu ẹko na. Ẹnọ ye ọmila ghe ra ngai. But egbe wẹ mẹ. Egbe wẹ mẹ. Wa miẹn ẹghẹ ni mose wa ẹ. Ka mi mẹ egbe ẹghẹ ne ọ mu ẹko na, egbe wẹ mẹ. Hey, I wa miẹn dibọ, I wa miẹn dibọ. Ọwẹ, ọwẹ. Na se wa bilo kwa unu ẹ ni ẹ. Iye, ẹ kọ wa, kọ wa. Na wa bilo. Iwe wa vbe je ni, iwe wa vbe ẹbọ nọ, ẹbọ nọ. Wẹ wa rhie alo nu, my brother, wẹ a rhie ne egbe okhuo vberriọ ni, Osanobua vbe wọn wẹ ni. Ọ ma ẹbọ, family the boy. Ọ ma ya, ọ ma da ya. Again, I ka te ta yọ. Mẹ wọn te mu mẹ, te a va, wa mu mẹ, wa mu ni, ọ ma mu ni, ọ ya. Ẹ ka te mu wẹ na mu ni vbe. Na my brother gẹ, iwinna rẹ ma mu mẹ gẹ. Ọ winna rẹ ma mu wẹ. Ọ ma mu mẹ gẹ. Winna rẹ ma mu wẹ, a da ni mẹ ta. Ọ ga do ta. Ya do do wa mẹ kọ. Mẹ ghi mẹ ghẹ vbọ ni kọ, ri mẹ wa mẹ, ri mẹ bọ. Ọmọ, ebo ya wẹ. Ọ ya ẹ. Again, ya, again, ya, again. Ọmọ, isegbe. Ah! Ah, never see me say. Come. Ewo. Ehe, ugie sotọ nẹ. Today na happy day. Today na today. Come vbe mwẹ. Come vbe mwẹ. Come. Zowẹ. Zowẹ vbe mwẹ. Zowẹ, come vbe mwẹ. Ọkẹ kherhe. Ọkẹ kherhe. Remain small, mo worry sha for there. Remain small. Remain small. Hey o, e midwife ẹre owa na. Nurse, e midwife. Yẹn vbe oghe midwife. Aboki, aboki, aboki. Ìyẹn ó tẹ̀lé. Koyo. Edi abo. Ẹja. Awi fi ma fa gbọn rẹ ọ. Ai ma je na. Ṣe igi ba gẹ, igi ba gẹ. Vbe ẹvbo na ye. Ọmwa ni wẹ wọn sẹ, ẹrọ, gberra wẹ. Ighẹ vbe na wẹ, vbe nọ rhie aye na wẹ. Ya kẹkẹ ni do miẹn wẹ vbe ẹdẹ nẹ na. Rhunmwuda ka guan kan, na wẹ, ọ ke ne ọmọ na. Ẹ gu ighẹ vbene ọ gha ye mwẹ nọ. Ẹmọ wa nọ. Ẹ nọ ke a ma gia dẹ ye nọ ko dọ. Ẹ nọ ke a ma gia dẹ ye nọ ko dọ. Ovbi ugbẹn, ovbi ugbẹn ne u rhie gu mwẹ ne ọ do winna vbe, ne ọ do fi ẹvbo dọ. Wa miẹn ogiagia ne ọ gbe, ẹ i te tobọ mwẹ ya gha wẹ egbe gha khuẹn khuẹn. Eva wẹ na bẹkọ. Vbe ọghe ogiagia ni ne ọ gbe ni nian. Ọ vbe emwi ne ebo tie aroje. Aroje. Ẹ, a tie, ọnii return job. Vbene ọ ma fi ẹse ni ghẹ ọgiagia gbe. De u ghi yọ ọ ma to, ọ do gha ye uwẹn mu ebe ni nọ, ye ebe ne ọ fi ye otọ. Ọnii, gu mwẹ, I wa vbe si, guan, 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 guan. Nuẹ, gu nuẹ vbe do kha wẹ, emọ vbe oke vba mẹ, mẹ na wẹ, wẹ ta, rhunmwuda vbene ọ ya mu mwẹ rre nọ. Ẹ, dia na gu egbe gui. Ẹ, nọ tẹ mwẹ rẹ. Ukpọn ne ọ mu ọmwa yan sẹ, ẹ a ka ọ. Vbene iran ya, vbene iran guan vbe ẹvbo na, ọ ghi ma uwẹ. Danmwehọ, ne ọ khọn ẹwe ne ọ gha ta. A i je ta ta, ẹki ize ne ọ gua do. Vbe ọghe ọvbokhan mwẹ kẹkẹ vbe avbe ovbi mwẹ ghẹ Ngozi. Eghe ọvbokhan mwẹ tie mwẹ ovbi na, ọ wẹ irẹn ghẹ wẹ ọ ye vbe ọ hẹn mwẹ egbe. Ọ hẹn mwẹ egbe? I ghi ghẹ ẹre, I ghi na gba okotọ na ghẹ ẹre na wẹ. Ọ na wẹ, Enọwanrẹn mwẹ te gha rre owa ne ẹyẹn aro kpo ne ọ rrie ovbi. Awa. Ẹ na wẹ ni, awa. Ne ọ wa khuẹ ne ọ rrie ẹgudu. Ne ọ rhie gie okhuo na ne ọ biẹ ọmwa vbe uhunmwu vbe odọ. Miẹn, miẹn, miẹn. Ne uwẹ na rre na nọ, mẹ te zọ ne ivbi owe, I gha ghi khẹ iran ne ọ vbe fuẹn egbe kherhe nian. I na wẹ I gha sua wẹ, sẹ evba ne I ya rre vbene iran i khian. Emwi ne ọ khẹke wẹ wa ru na. Iran, iran rre. Iran wẹ. Owẹ ke okpia fo. Ọmọ okpia gbagada. Ẹ mọ ta. Ọmọ ghi wa je o, nene. Ghe, ghe, ghe. Okpia. Okpia. Iyo nene o. Ọvbokhan biẹ, ọbiọpia. Ọbiọpia. Baba. You go, you go, you now. Wọ́n u de vbe bẹ nian, u rhie vbe ma, ọvbokhan biẹ na vbene a ya kọkọ ma rẹn. Wẹ radio mẹ, ni gbe ni ghọghọ. Wẹ radio mẹ. Tuta tẹmẹ. Ii, a miẹn ghọghọ. A bẹ ti ghọghọ. Ọmọ kpẹ agbada. Ọsa gẹdẹ lọ. Ọsa, ita, eni ka e. Ita. Eni ka e gẹmẹ. Wẹ na wu nọ ta yọ ata ni. Ire ni ata ni na ya ka ghẹ, du ghẹ ọmọ ne wẹ ye. Eri ọ ye. Mẹ nọ, ọkẹ nọ ma nọ, ọkẹ nọ ma. Ewa. Ele ti ro. Ele pa dukpa. Ele pa dukpa. Dukpa. Dukpa ro. Wa wu nọ nẹ. Wa mu generator na. Wa mu e. Okay. Odi oko wa ke na mu e yi. Yare yọ ne, ne, ne. Baba, ode fo lọ. Yare yọ. Owẹ mẹ, owẹ mẹ. Yare yọ. Ami ọgọ ga mẹ ti kọkọ. Yare yọ. Osanobua wa wẹ ẹse. Ọmọ na vẹ ru. Wẹ yare yọ. Ami ọgọ ga mẹ ti kọkọ. Yare yọ je. Ẹ, mẹ ma miẹn ẹdẹdẹ gbe ẹ ni. Ye, ọ bọ ẹse ba. Ẹ, yare yọ, no, ne, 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 jọ gha de. A rhie ẹghẹ na bẹghe ọtẹn ne ọ gie ẹre. Ọ wẹ ban. Iro iwu ni mure yo na ba. Mure yo. For fire. For fire. Mure yo. Boom. Good at that. Good at that. You are looking at the like a bomb. Full of fire. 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 Oya, te na. Wa te na, wa wẹ. Ya no bo, no fire. Na ya ke, wa mi ko. Iye, ọmọ ẹgbẹ́ wa mẹrẹ yọ jẹ. Ọmọ ẹgbẹ́, ene. Ọmọ ẹgbẹ́ yọ. Ọmọ ẹgbẹ́ yọ, yẹrẹ yọ. Igbe ne ọ ya yẹrẹ yọ. Yẹrẹ yọ, igbe ne ọ ruẹ. Ẹ, nu ta nọ. Iye. Gbogbo ẹgbẹ́ ló tún lọ sí ẹ̀mí náà. Baba. Ọgbẹ́ yẹrẹ yọ. Baba. Baba, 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 kò jọ. Ẹ, ẹ, ọgbẹ́, ọgbẹ́. Ẹ jẹ́ mú rẹ. Ẹ jẹ́ mú rẹ. Ẹ, ọgbẹ́ fò nẹ. Ẹ jẹ́ mú rẹ. Ọgbẹ́ fò. Ọgbẹ́ fò jẹ. Ẹ jẹ́ mú rẹ. Ẹ jẹ́ mú rẹ. Ẹ jẹ́ náà, ẹ jẹ́. Ọmọ kúkú ẹ bíẹ. Yẹrẹ generator mi kúkú ẹ lọ ba. Ọsẹ, gbẹkalẹ yóò tọ nẹ. Wẹ a kẹ wò dọ, dọ kẹ wò dọ bẹ, dọ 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 dia mẹ dẹ. Jẹ nene mi wẹ na wò kan mi wẹ rẹ ọmọ. Ọmọ, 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 ọmọ. Wẹ gẹ tota wẹ, ayọn gbogbo amulaka. Ẹ ma yọ ètò rẹ. Ẹ ma yọ ya fi tota, tota. Ẹ tẹ ma yọ wa. Ni sọ ma mi mi yẹrẹ generator. Ẹ nu ọkùnrin mi ọ yọ. Ọ, wọ, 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 wọ. Erriọ vbe ikpẹko wa mwẹ kpa, emwi na kẹ, emwi ne ọ sọ vbọ sọ wọn nu o. But I ma dẹ ọmwa vberriọ ne emwa na. Pastor, Orinmwẹ rrọọ. Owẹ, owẹ, owẹ. Orinmwẹ. Come on. Wẹ wa miẹn ọna, ojo yọ wa na. Ojo yi. De tọrọ dia na do mọ mu wẹ kọ do oji. Ọ wa na. Wa da kabọ. Come here. Oji. La, come here. Nene ke ga. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Father. Every spirit of thief. Ọ la hin egbe rẹ Jesu Kristi. Amen. Father Lord, viọ obọ eva rre, obọ ne u ya do igho rrie na, ẹ kevbe ẹrerhe ne ọ khama ruẹ wẹ ne u do igho rrie na, emwi kemwi ne u do rrie, ẹre na, ikhuo ẹre gbua, u ghi miẹn, u miẹn ẹghẹ ya gha gberra emwi ne ọ kobọ ruẹ rre. In Jesus' name. Amen. Thank you, Father. Baba, a ghi miẹn ọnrẹn na ne ọ ya rra na, giagia ẹre. Zaza, who dey mad? This I dey complain for you. Mo, out in the mighty name of Jesus. Amen. Criminality, every criminality, out. Every, amen, drag with Holy Ghost, Holy Ghost, amen. Every spirit of criminality, amen, out, out, out. Amen. Amen. You don't drag with the Holy Ghost. You don't drag with the Holy Ghost. Amen. If you drag with the Holy Ghost, off your authority. Up where. Hallelujah. Do you know that the Holy Ghost play football more than Pele? Yeah. Thank you, Father. Thank you, Lord. Who the better? Oh, spirit of pastor. For that one, better. Pastor, ẹ yi na kẹ na. Ọsẹta. Wẹsẹ o, wẹsẹ, pastor. Ẹ yi na kẹ na. Wẹsẹ, wẹsẹ, wẹsẹ. Pastor. Yes. Lahọ. Eje ne I na ru nẹ sẹ baba na. Lahọ wo wo. Ne ima ya rhie oza nọ wẹ. Ma wa rrie owa. Emwi ne ovbi mwẹ ghi a ru odẹ. Egbe wọ mwẹ. Ovbi mwẹ ne imẹ yẹn egbe biẹ. Ẹko mwẹ na kha wẹ te ọ ghi a rrie fua. A ghi gu mwẹ gba. Ọrẹ mwa. Oh. Oh, you man. Wa lagha rre. Ọsha, ma ga. Wẹ wan. Tota, tota. Tota. You will not go home the same way you came. Amen. Vbene u ya rre, u kpa rrie owa vbene. Amen. Vbene u ya rre, Holy Ghost will join them. You will not go home the same way you came. Amen. Every spirit of Igbo, every cannabis in your brain, out. Lambayaka Sarake. Igbo tramadol out in this brain. Amen. Umi awọ feel rẹ. Ọgbẹni na kese Morocco. Father, ọse dan ne ọ mu Morocco nọ esi ni. Erhunmwu fua a gbẹn vbe Jesu. Imuda rana. Father. Uhunmwu na ya ke nọ furre. Amen. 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 Orhiọn na ya ke nọ furre. Amen. Go out. Amen. Igbo, agbẹni piọn na, igbo ya, igbo ghi igbo ya lo san la tian. Every spirit of igbo. Amen. Spiritually la tian, la tian. Amen. Every spirit of igbo. Don't try God. If you try God, he will overcome. Every spirit of igbo. Amen. Every satanic power. Amen. Every Morocco. Every Morocco. If you try God, if you try God, if you try God, keep quiet. You Igbo spirit out. Amen. In Jesus' name. Amen. Come out. Come out. Amen. Come out. Amen. Right. Wa kpobọ ne Osanobua. Osanobua gha ye obọ kama o. Hallelujah. Jesu gha ye obọ kama o. Pastor. Osanobua, wa ru Osa wuyi. Wa ru Osa wuyi. Osanobua. Amen. Amen. La wa vbe ra. Hey. Offering wa wo. Usher! Oh my God, the phone, man. What, wait, oh, man. Igho ni ya zẹ offering kẹdẹ ra vbe kpokpa ne a rhie igho nẹ. Igho na ya zẹ offering, wẹ viọ, wẹ ma viọ. Oh my God. Johnny. Igho te ru ẹkpo. Igho da raba. Huh? Ah, Jesus. Bros, igho mẹ. Igho ki igho ne u zẹ offering. Osanobua, ẹ ọ gue. Ẹ gu mẹ. Iyobọ na rhie ne Osanobua. Do wẹ ne ivbi ruẹ nọ, Osanobua nọ close ẹdẹ agbọn wẹ. Ọ close ọ wa ma sẹ rhunmwuda I ma miẹn ẹdẹ ne uwẹ kpa dẹ vbe urhia ka Osanobua, wa rhie igho gie, wa sọ igho. Ah, ah, is this joke? Wa sọ igho mẹ. Is this joke? Ẹ joke igho mẹ. Ru Osa wuyi. Eh? Ru Osa wuyi. Bẹ́ẹ̀ na. Rhie igho mẹ. Bros, ru Osa wuyi. So Osanobua ka nẹ rhie igho mẹ, rhie igho mẹ, mẹ. Bros, from January to December. Before I enter pastor, no be say I no sabi fight. Eh? Imariabe. Igho ne u zẹ kede ro, a wa ye, a wa kpa, a wa egbe eva gha wẹ church. Ọ nu ẹse a. De, yẹn, ọ ya ka Osa dẹ, ọ gha rhie igho Osanobua. Rhie igho mẹ. Okay, osusu, osusu wẹ igho. Sia, sia. Wa rhie igho mẹ. Sia, ne. No, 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 no. My brother, usher. Even me, I will get you arrested. Ẹ o, a o, pastor. Ẹ o, ma ẹsẹ vbe yọ. Wa ya, wa ghe kpa. I deliver holiness. Kpẹgbe, kpẹgbe. I deliver holiness. Iye mi nọ wu. Ovbi ẹyọ ghe pastor. Ẹrọ na. Jalu ku mẹ ghe. Mu a jẹjẹ. Imarade. Deliver holiness. Imarade. God has said. Deliver ne. Oh my God, that is my phone. Pastor. Ẹ picture wọn wẹ, na wa bẹgẹ. Igho bo, igho bo. Ima nọ dako wẹ. Igho bo ya ti igho. Awo, so pe pastor, pe. Awo, I no dey kill you. I no dey kill you. Ogun dey kill you. Ogun dey kill you. Pastor, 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 awo, pe mu pe. Uwu deliver ne ba, what's the name? U ma gia ye ba. Iyo ju mu fire ne ba, wẹ da wẹ gbe do ra. Jesu ma ti deliver na out of church. Ẹ ti wẹ ma, o ji nu ra ma, sa ba ti. U ma da jẹ ko da sọ. Ọmọ na ra, ọmọ na ti ra sa lo bọ. Ale mi gbe vbe nana. Wa wẹ ni unu ma wu. Iye ma ti 40 days and 40 nights fast. Rhunmwuda uwẹ mẹ na fast ya. Wọ gi mẹ pastoral squad. Uhunmwu wa ya muẹn. Uhunmwu wa ya muẹn ni Jesu. Wa sẹtin vbe tie mẹ. Salo. Ale mi gbe vbe nana. Wa wẹ ni unu ma wu. Iye ma ti 40 days and 40 nights fast. Rhunmwuda uwẹ mẹ na fast ya. Wọ gi mẹ pastoral squad. Uhunmwu wa ya muẹn. Uhunmwu wa ya muẹn ni Jesu. Wa sẹtin vbe tie mẹ. Salobua. Ayen da ni wọn na gba. Wa ya ya. Ẹ jẹ ghi rẹ ko. Ya gbe yu ẹkẹ. So pe pastor wẹ mu fẹ wẹ ni run nene ba gẹ. Iwe wa viẹ gha tie ade, vbe ọ gu ma wa viẹ, ọ mwẹ mwẹ do agun mwẹ. Eh? Wa gie ọ mwẹ mwẹ khian do gbe wọn church. I cover all of you in the mighty name of Jesus. Amen. Din gẹdẹ. Ọkan din gẹdẹ. Ọkan din gẹdẹgẹdẹ. Ọkan din gẹdẹgẹdẹ. Wa ni kẹ vbe church na, Osanobua ne ọ mu wa gbẹn. Amen. Na ni la ni a la ni a wo ya fo. Na fo di police. Wa do sa wu yi. Na le fo temptation. Ah, na yi na, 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 na. Jesus, ọmọ mwẹ ni, a wa rhie lodẹ na, ọmọ mwẹ ni wa fian mwẹ vbe fẹn. Iya bian rhunmwuda, Oya vbe ru rriẹ ne a ya ne Jesu. A ghi gba ye iwinna na, vbe ọ khama baba hẹ, ọ na wẹ ne ọ ya gbe iran. Erriọ khare. Everybody say ya gbe iran. Everybody say ya gbe iran. Everybody say ya gbe iran. Owa rre owa. Ya ghi rrie owa. Odiọn eva mwẹ do miẹn o. Do miẹn o. Wa ghẹ tota yo. Abẹ mwẹ tota. Abẹ mwẹ. Cousin Joe. Owu ga Osa ni ma jo nodẹ. Oguan Odiosa, vbene u ya khian ukpọn mu oro, ẹ rhie aro ogieva mwẹ. Ẹ rhie aro, wa khian ukpọn wa mu oro, wa tie righo mẹ, righo mẹ, ẹ wu vbe yọ na. We na guy guy. Mẹ tie aro wẹ, mẹ a za 00, ya zẹ 0000, ukpọn a gba, iran wẹ mẹ take the money wey you don pay. Tithe offering. Iran ma miẹn ukpọn igho rhie mẹ ukpọn igba. Ukpọn gba igho ma gba, you must give my money o. Iyi, eta na, wẹ ọkpa ma zọe, agbọn ya zọe. Ma miẹn u na winna iwinna uki, igho ne u miẹn vbe uki, a wa ye iye ra, a rhie obọ ọkpa gie ba church, wẹ ivie eva. A ye church wẹ yo ni, wẹ ma do vbe agaba. Mẹ ma he miẹn dẹ. A e pastor, Osanobua tobọ ẹre rre dẹ wẹ iran do rhie igho. Pastor rhie gẹ, that is a kun case rre evba. A ye church wẹ yo ni, wẹ ma do vbe agaba. Ọnii na wẹ wa i ta ẹmwata ma mwẹ wẹ, igho na zẹ vbe church, a ya pay salary ọghe pastor, deba ne a ya daga ye church, deba ne a ya mẹtere church. Ẹ ne wa khama mwẹ wẹ ya pay tithe, a rhie osẹ pastor rre Osanobua. Pastor know where God dey. Ọni ogieva mwẹ, ẹ na a dẹ, ẹ te pastor gie mwẹ rre o, ọ susu yọ ọmwa na wẹ ne I do tama wẹ, ẹ ma. Ẹ ma ogieva mwẹ, ẹ ma. Sokpan tama rẹn wẹ, offering mwẹ, khama rẹn wẹ ne ọ rhie mẹ tọ gba. Ọni ọ si ẹre mẹ na nọ wẹ ghe wa gbaza ni, wa gbaza ni. Ọni ọ si ẹre wẹ ne wa mu igho nọkhua wa ju ọta. Iwẹ ya wẹ. Mẹ na ro ẹn wẹ a zẹ vbe zigho, ukpọn a gba, iran vbe wẹ, come take the money wey you don pay. Ao, a wẹ vbe yọ, ogieva mwẹ, a wẹ vbe yọ, a wẹ vbe yọ. A wa ye, a tie, u rhie obọ ọkpa gie Osa. Obọ eva ne ọ kẹ wẹ ya rrọọ, afiangbe a rrọọ wẹ, erriọ ya wẹ ogieva mwẹ. Obọ eva ni kẹ pastor, e pastor Iviọ ni. Obọ ọkpa ghe pastor, obọ eva ni kẹ uwẹ, erriọ ya wẹ, ọ na tie a wa ye a, Ọghosa. Ọre nọ. Ogieva mwẹ, ne I wa rhunmwuda ẹse mwa, ọwọta na ta ye otọ tie ẹre. Wẹ wẹ, ọ mwẹ eke ne uwa na wẹ do susu nọ de contribution nọ ma wẹ ọ gha sẹ wẹ egbe, wa mu erhigho mwẹ mẹ, ẹ rhunmwuda ẹre. Ukpo gba rẹ. Ukpo ma gba nẹ, ẹ ya, ẹ rhunmwuda nọ da wẹ. Iran ma mu ọghọ mwẹ mẹ, iran mu ọghọ mwẹ mẹ, I go come let you know. Ya, church wẹ te ya ọkọ. Gha gua ẹghẹ ukpo a gba mu igho nọ. Mẹ a ye ne evba khuẹ. E pastor rre. Ao, ẹdẹ ni gui nẹ. A gberra evba nọ si nẹ. I ma understand. A gberra evba nẹ, igho mwẹ mẹ. A gberra evba nẹ. Enọ yi mẹ ya viọ soja bu pastor ni a rrie church ni. They go beat am blue. Wẹ ke sẹ evba nẹ, Osanobua mu wẹ gbe otọ nẹ. Ẹ jo. Righo mwẹ mẹ. Righo mwẹ mẹ, righo mwẹ mẹ. Ya righo wẹ nuẹn. Ao, righo mwẹ mẹ. Ya rhie nuẹn. Ao. Okay, as we no come take pin, I see go kpo gba ni, wa mi osusu. Ogieva mwẹ, wa righo mwẹ mẹ, o righo mwẹ mẹ. Righo mwẹ mẹ. Wa sẹ egbe ne ukpo gba, ukpo a gba nẹ, you go get your money. Ah, e church wẹ ja ọkọ. Righo mwẹ mẹ. Akwa, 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 akwa. Righo mwẹ mẹ. Tota, tota, tota. Okay, wa righo kpo wa. Tota. Righo mwẹ mẹ. Ọkọ, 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 ọkọ. Make you step down. I don step down already. Ọtẹn mwẹ ne ọdiọn. Ne ọ be hotel. Hotel nọkhua ni. Ẹrẹ do travel agbegbe a ye obo dẹ. Ọ wẹ egbe kpa. Ọ mu hotel ni mẹ wẹ ne I ya gba ọghẹ ẹre. Ne uwẹ a gba ọghẹ ẹre? Yes. Uwẹ a gba ọghẹ ẹre? Yes. Ah, ogieva mwẹ, sigua, sigua. So, kẹ ẹ na kpa. Kẹ ẹ na kpa, okhuo ni mẹ rhirhi mu, evba mẹ i mu ẹdẹ. They carry am come free of charge. Ogieva wẹ. Wẹ jẹ fẹ ma fi wẹ. Mẹ ẹ rhie ayọ bi mẹ rhie condom ne wẹ free. Wẹ so do aye, so do aye, wẹ ma na ta mẹ, oghọghọ nọkhua wa nọ. Ah, wẹ sigua aye, wẹ u dede tama vbe na. So wẹ te a kia, you can go. Ah, sigua aye, ka fo ekpa iwinna so, wẹ wa rre evba. Mo the manager. Wẹ i wa mu yọ obọ. Manager director. Ẹnu vbe a ka bọ fian vbe igho. Àwa wa mẹ ẹdẹ mi wẹ go is free of charge. Ọmọ ogieva mwẹ ya so do gbe. Ọma o. Hey. Ẹ do ya kpita wẹ emwi na mwẹ, ẹ ya de emwi na mwẹ. Just carry woman come free of charge, ẹ wẹ rhie imiẹn wẹ go. Mẹ a vbe a ye hotel ni vbe ya sa ne uwẹ, you dey calculate the money o. Eguruba ne u mu okhuo yo ni, I ya ghi a miẹn ruẹ igho vba 700 naira for 1 hour. Ọnọna, 1 hour, wa pay 500 naira. Ẹ rhie mẹ cash, a ma na sẹ igho ni mwẹ wẹ rre. Vice versa. Ijogie! Ijogie! Lare, lare, lare. A zẹgiẹ sẹ ẹmwẹ ude otọ. Ya miẹn ọse mwẹ. Ọse wẹ? Wẹ wẹ a tama mwẹ ghẹ evbare ghẹ rrọọ nodẹ. Ẹhẹn, wẹ ne igho ne ya le evbare. Ẹkpo isẹn ne igho nọ. Ẹkpo isẹn? Vbe ma, ọmọ isẹn. Ọ zẹ gba rhie ẹkpo isẹn ni mẹ. Ẹsẹ, ẹsẹ, ẹsẹ. Iwẹ sẹ, ye ba e. Wẹ rhie, wẹ sẹ. Ọ bọ na dobọ yibọ kpọ. Ya sẹ ne vbe fẹrẹ, ẹkpo ni ke hunwan. Ii, ẹkpo isẹn sẹ wẹ ya. Ẹ o, agua. Bọghi. Ya rua wẹ. Igho wẹ, igho wẹ, igho wẹ. Ye lọ khian. Ọkẹ mẹ. 1000 ina wẹ ne ọ le ba. Ah, u wẹ do mu wa. U ma je school. Teacher ku mẹ school na. Bọ bia, bia ku wẹ ba. 1000, 1000. Ide wẹ do, ide 1000. U ma ye badge, u ma ye badge wẹ na. Ku ẹ vbe school, 1000 wẹ do a do ni. U ma kara de, 40. Baba. Iya, aja mo da. Okay. Igho ba e mẹ, igho mẹ. Ọ sẹ mi rọkpa. Bu ijue, bu ijue. Okay. Ugo na na bu ijue. Dede, kan bu ijue do sẹ mi. Okay, yes, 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 yes. Ni si a e. Si a e. Ọmọ, ọmọ. Baba le. Udere, udere. Di, di go ni no. Ya si a mẹ, ya lẹ fua. Wẹ ni si a e. Ya si e, ya si e. Sisọ lẹ fua le. Ya si e bu mẹ. Ige wa e, ige wa e. E ra ro bu e, wẹ ni si a e pa bu e. A ta wẹ iran rrie evbare, ọ wo wo, oigwo rrie oko owa, oigwo do, oigwo kpọe, ọ gha miẹn oigwo evba rre. Ọ gha miẹn ẹre. A tọ vuọn emwa. Ẹkpo isẹn ọ rhie mẹ, ne I ya le evbare khẹ ọre khẹ emọ isẹn. Ọ gha miẹn oigwo ẹre. Ọna sẹ, ma bun. A miẹn ama. Oigwo, oigwo vuọn oko owa. Wẹ ne ọ do rhie nene oigwo. Ẹkpo isẹn, ọmọ isẹn. Ẹghẹ vbe yan na. Awa, wẹ ne ọ do rhie oigwo ne ọ khian re. Ọ rhie ọe. Because ugbẹn vbe ọ ghi lẹ fua gha rrie do wẹ, evba mwẹ vbo, evba mwẹ vbo. Wẹ ne ọ dee. Ọ ma. Ẹkpo isẹn, ọmọ isẹn. Inu gha gha vbe ẹghẹ vbe yan na. Ya gha mu rhukpa khian igho rre nẹ. Emwi hia tọn uwẹ mu. Egbe wọọ o. Iran vbo? Iyọgie. Wẹ vbo? Na vbe i. Okhian. Iwẹ rhọkpa wẹ. Mẹ ya khian vbe odọ kẹ wẹ. Egbe wa wọ. Koyọ. Bọnde. Okhian. Kọ. Koyọ. La, ye vbe mẹ gu wẹ. Okay. Ma. Kọ. Abuja wa rrie vbe na. O. Wẹ, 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 ne ambulance winna. Eni ne ọ ma ye dẹdẹdẹ imoto. Agbọn na te. Wa. Ya rrie vbe gu mwẹ. Iyo, ẹ je. Kọ. Ebo wẹ wa zẹ, vbe da table. Wẹ sẹ. Wẹ ota. Mẹ ya sẹ amẹ na kobọ. Ẹ izozo. Ọmọ. Egbe ya wa goro mwẹ. You know. Ọna fun Iyogie. Wẹ na khuẹ wẹ le. Lade do danmwẹ. Iya. Ni ko ye mẹ. Iya. Rhunmwuda I khama wẹ ye oigho vun ye oko wa, oigho wẹ le. Rriọ ẹre, enwido, enwido, abi oigho. U lẹ fua ni. Rriọ ẹre. No pepper. Ẹhẹn. No oil. Oigho vun ye oko wa. Ẹmwẹ na viọ ẹre. Without boiling it. Ah, no, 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 no. Iyogie, lade do danmwẹ, do danmwẹ. Ni danmwẹ, rriọ ẹre. Sikẹdian. Iwẹ nu rriọ ẹre. Iye kpisi evba ru ise. Iyogie. Wa da miẹn gbọ ni. Iyogie. Ẹgẹmẹ. Ọ kẹ gbe ya ọna. Iyogie. Iyogie. Wẹ ne wa te vbe wa ya mẹ. Enekere, enekere ni nu, kire nọ nuẹ. Ọ kẹ gbe ya ọna. Ọ kẹ gbe ya ọna. Iyọ na wa. Wa de dia mẹ, wa ti wa wo dọ mẹ, wo do yo ko wa wo dọ wa je. Attachment. Ko yọ, mo ayọ ọmọ na ya khian. Yes, o, okay, ukpọmọ ọkpa na vbe. Bẹghe ko yọ. Ọmọ ne mose vbe iya. Okay, but wẹ, ibi adọ kere kere, bia bia. Wẹ yọ. Ọni mẹ ya tẹ mu. Ime ya. Deke ne u na hia. Imẹ rre na. Wa na hia. Ivbi avbe ladian na. Ọmọ a mose, a wọ ghe erha ni. Ọma wẹ sẹ. Ọma na ma wọ ghe iye nọ. Ọma wẹ sẹ. La ni sẹ. Ya ladian. 3000 naira na. Eva ya. Ighọghọ gbọn na deba ẹre. Miẹn, wa ya levba ẹre. Ya ladian vbe ya gualọ. Ayi wa mẹ dian vbe miẹn kherhe vbe gie mẹ. 3000. Iya, iwa, ọna, wa vbe ya levba ẹvbo wa na, ne ọ vbe sẹ. Deghẹ ne a ye 3000 le. Tami khuẹ gba guọ. Deghẹ ne a ye 3000 le. E biscuit a ya le yọ, pot ya biẹ. De nọ. Uwẹ a i di mẹ yi. I a da wẹ ji wo, I da wẹ je 3000 kherhe gbe nẹ. Wẹ vbe lo na, igho mọ, igho, igho gbọn. I rhie 3000, 3000 wa rhie nọ vbe okhian. Du ma rhie rhie fua. Rhie fua, wa rhie, ugu mwẹ gu wa kpa. Ọkọ mẹ, ọ ghẹ zọ nọ. Ọ ghẹ zọ wa nọ. Ki mẹ kiri wa rhie. U mẹ kiri rhie. Ba. U mẹ kiri rhie. Ẹ nya wa. U wa rhie bẹghe ọmọ ẹkue muẹn. 3000 wi wa rhie. Wẹ mi wọn na rhie gbe igho na do. 3000 wa rhie. Igho gbọnu wẹ, igho gbọnu wẹ. Ẹkue muẹn, every time wa rhie igho nọ ma si igho mẹ. Ọ si ẹkpa. Ẹ nọ, imẹ ghe yan ọkpa nọ. Tu wa rhie ba e. Igho. Wẹ na gun. 3000 naira rhie nẹ na. Wẹ na gun. Ẹ ya levba ẹre. Ọmọ na, ọmọ na si ẹkpa. Tọpẹ baba. Uwẹ ọ ma vbe ke mari, mẹ sẹ ko wẹ ko wẹ ke na la. Okhuo na nọ. Iladian wo wa ban. Okhuo kedi obọ yo yo kpo. Ijabọ u na. Ipa ladian wo wa na kpe idekun oye gi ma wẹ kiri mari. Ina ye 3000 igho. Igho gbọn nọ da wa ladian na vbe. Awo ide, ini igho wu rhie nẹ. 3000 na ya le la ewe. Ha, kpoma. 3000. Ibaya. 3000 vbene emwi gha sẹ na. Iya, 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 lu wọn mi, 3000. Sabun no gie fa mi. Mẹ ke kpa yan wa rre ba. 30,000, e wa ka mu ne ọvbokhan mwẹ. Ọ na ya khama sẹ. Mẹ gha wu rhie 3000. Oh. Gẹ. Nẹ kue mu, my, kue mu. My ba kpa nọ. Ẹ, gu nẹ, ẹ, the gate to humanity. Ẹ, kue mu. Ọ ni sẹ. Wẹ wo, ọmọ. Ọmọ sa. Awo, ọwọ. Wẹ nọ rhie ba ẹ. Ọwọ okpia. Ẹ okpia. Vbọ ghe bed a de nọ kubọ. Ẹ okpia. Ẹ okpia, ọ ma, yẹn nọ rhie ya ye. Gẹ, ọmọ na 20,000. Ẹ, wẹ sẹ. Ọ sẹ a? Ọ sẹ. Ẹhẹn, wa ya le ba yi. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. De, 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 wo, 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 ọmọ, ọmọ pẹ̀lú na ma ti koko. Ọna, ọna sẹ ni na. Ya, ya, la de. Ya. Ah, yọ, ẹ fi aye. Ọgọ mu. Ọmọ nu vbe na, ẹ, kue, oye kue, de, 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 wẹ mu bọ si go ji na. Ha? Obọ wa totọ o. Ẹ na vbe mu rre nẹ dia. Wẹ kan mwẹ vbọ. Ilera. Hey! Ọna ma i biẹ ya. Oi, kan pẹ boy. Okay. Ọna wẹ mu rre ne ovbi ẹre a? Ọ kan pẹ boy. Ẹhẹn, ọ die ba, ọ die ba. Ye, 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 nọba mẹ ku ya. Emwi ne ọ ya mwẹ khama wẹ na yan wẹ, ẹghẹ na mose egbe ne ọ Lu room 13. 13. Wa ẹko, mudia na wa, ọ wa vbe khian marry condom. You do now, you go give woman belle. Imagine. A ka ghe hotel ẹmwẹ na sunu. Iye mẹ, iye mẹ gele dara na. Iye mẹ wa fọ, amẹ arọ. Okay, ya ma, ya wẹ, ya wẹ, a fi ọre. Ya kpagbe, gu, ya fọfọ, ya kie gu, ya kie gu fọ. Eke na mu ẹse, na mu. Kedua, kedua, mu erha mẹ. Papa Chioma. Papa Chioma. Gogi! Akamu no dey, I say make I come tell you. Mami, ye ki mo. Take me go buy akamu come. Akamu? Yes. Akamu? Yes. Ile, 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 ile. You don finish? Wẹ mọ na nian. No, no, no. Take me go buy akamu come. Mo, mo. Take me go buy akamu come. Mi a te kamu re. Mi te ku wẹ. Kamu. Mi te kamu re. Go buy akamu come. Okay. Oh. Okay. Yajo. Yajo. Why you come dey wear back of shirt? Oh, you come sound, you come well. You come well. Sure. Agbera, no kosaju, no come well. Yo, yo, you too. Abeg, dey go me go buy am come. No, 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 we see. Don't come with it. Ngozi! Mama! Ngozi no dey this house. Mama! I just dey call you since. How body na? Fine, ma. Dodo. Yes, ma. Iye me, you just dey this side. Pikin just dey cry for inside house for that side. Wetin happen? Eh? Akamu no dey na. Akamu no dey. Akamu no come dey this house again. Where your oga? I say na me go buy akamu come. Here, Baba Donu. You say? I say na me go buy akamu come. You say na make you go buy akamu? Yes. Hey, Osa me bo hana gbe mu a o. Eh, as your oga just be say na say me go buy akamu come. Akamu no dey, akamu don finish. If akamu no dey, I no first tell you say if akamu no dey, me dey let me dey know. I no first tell you. I no tell you. Which kind wahala come be all those one? Abeg, next time, no try am again o. I no dey like am o, no try am again o. Yes, ma. No try am again. Yes, ma. Abeg, go carry momo for his house. Uh-uh. Ọmọ na kúkú lẹ ghi danmwẹ ọ. Ọmọ na kúkú lẹ ghi danmwẹ ọ. Lẹ ghi danmwẹ ọ, oye mwẹ. Ọlọwọ. Hello. Udios. Wa dẹ. Ọkọmù, ọkọmù, ọmọmọ, ọkọmù. Ẹrọ. Iye ogo, emwi rro. Ao, ọfo nẹ. Ọnọ, ogo. Iye wa, iye wa, ọ gbe mwẹ, ọ gbe mwẹ. Ọ soso khian. Ọ khian. Ẹ ti iye wa, iye wa, ọ gbe mwẹ, ọ do gbe mwẹ. Ikue. Ya lo yọ wan, wan suple. Ya lo yọ wan. Emwi a wa lo yọ yi na. Ọmọ na kúkú lẹ ghi danmwẹ ọ. Ọmọ na kúkú lẹ ghi danmwẹ ọ. ju vbe na. Hey, Igbawo, Igbawo. Ẹ ma miẹn osi vbe ẹgban. Osi vbe ẹgban. Igbawo. Igbawo. Igba don die. Ai. Igbawo. Ọna I vbe ye na, ọ ya ye emotion ghe ma nọ kẹ obọ. A ye yo. A wa ye emotion. Ọna wẹ tell Igbawo don na ya replace Igba. A ye yo. A ye yo. A yo. A yo. Vbe police wa ni ma khian vbe ya na. A ye yo. Ọ wa mwẹ igho, a ma ya mu igho ni. A ye yo. Igba don die. Ọ wa guan vba. Ọ wa guan na, ya if you name. Ọ wa guan vba. Igba don die. Ọna khin nẹ. Ọna khin. Ọna kede. Ọna khin. Ọna kede. Ọna khin. Sit down. Wa kede. Wa ma. Sit down. Wa ma. Ọ gha ke wọ. Ọ gha ke wọ. Wẹ la die ma sọna. Dolo. Wẹ la die ma. Wẹ la die ma. Bẹ́ẹ̀ wá gbẹ wá. Gbẹ wá. Wa sunu gẹ, replace Igba. Ọgbọ na gia ya ru nọ nọ wa. Ọ gia lo. Ọ gia lo. Ọ fa ma wa. Ọ di phone nẹ nọ guy, police a do call ma. Ma ila wa ni. Ọnọ na. A die wa nọ wa ma. Ọ ti, ọ gia lo. A di phone guy. Ọ wẹ police. Ọ gia lo. Nọ go there, police a do call ma. Call ma. Ọ wa ma die wa nọ. Ere aba wẹ. Gbagbe. Gbagbe. Te yọ na yera yera na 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 na. Gbagbe sisi ohun gbagbe ọlọgọ ni bedside. Omi. Ọlọgọ ni ahun wọ ga lọ. Ọyẹsẹ. Egbe wa ra iran kpọnmwẹ Osa. Kọje. I te wa gberra. Mẹ na wẹ ne I ka van emwa na nẹ. Wẹ se. Ọ je. Wẹ se, mẹ wẹ se. Ọ do je awa mwẹ te rrie na. Egbe guọ mwẹ je. Awa mwẹ ghi la owa, awa mwẹ ghi viọ odẹ, ẹ ghi viọ owa, ọ mu na sẹ ọghọ lele ya khian. Ẹ ghi rhie igho mwẹ ne I ya le evbare nọ. Iran. Ma vbe ivbi mwẹ ma i lovbiẹ siko siko. Ọma. Mẹ miẹn o. Akpọnmwẹ Osa. Osa lọ. A wi mẹ, ẹ je rriọ yeye. Yo. E church ma yo. Yo. E church ma wa yo. Osanobua, Osa ma na rre ọdọ ni mẹ. Akpọnmwẹ Osa. Yo. Ọrọ wa dia. Iyogie. Uwẹ miẹn ogie ba nẹ, wa ide, ide ba dẹ. Ọ, ya ya wo. Ya gbe wa ra yan. Iba, awẹ ma wo, wa sunu. Ọ ma Iyogie. Wẹ ne u do rhie evbare mẹ. Ọ ma ide. Wa gbe love miẹn, miẹn, miẹn. Osanobua vbe wẹ ni ma vbe, wẹ sẹ vbe otu ẹ, wẹ ko mọ, ẹyi gbẹ khọn, Osanobua wẹ ni ya. Ọ ma, kọ, wẹ a do. Ogie baba eni iye ma de. Vbene imẹ ya le ba wẹ ma wu. Ghe mwẹ, na mwẹ. Wọ. Awọwa wẹ iran wa mu okhuo mu ela rhirhi ye, wọ ne ma khọ kẹ wọ nọ na. Ẹ na khama wẹ akpọnmwẹ Osa. A je wẹ ni ya. Ah, bana. Iya, iya, wa da fa mẹ ye rriọ. Ao, mẹ je vbe yọ. Igbaja yi ghe ọ ma e Osa. Ọ ma e Osa. Ah, ẹ ye sọsi. Ẹ tu a rhie ya bu, a rhie church ma. Abi. Ọ ma Osa, ẹ na khama na akpọnmwẹ Osa wẹ, awa mẹ vbe ye rriọ. Iya. Oh, Osanobua wẹ sẹ ẹdagbọn mwẹ o, okhuo ọkpa ni mwẹ na. Ah, I wegbe, ah, I wegbe ya mu okhuo vbe. Ya i gualọ khian. Ya i gualọ khian. Ya mu okhuo vbe. Ya wa kekekeke lele ya. Ya i gualọ khian. Ya i gualọ khian. Ya mu okhuo vbe wẹ ya. Ilọra. Adiki. Mọ wan okhe. I Maria be. Mọ wan okhe. Iya. Maria be nọfia. Dama o. Tota, tota. Tota. Iya. Wa ile mo kọkọ ri Maria be. Ọ wẹ nọ. Emu ya guẹ nọ, ya wẹ mi kpo. Iya. I. Eh? I gha egba, egba, egba gha mi gho ya dọ kọkọ ya wẹ mi kpo, ukpo na la wẹ ni dẹ ya guẹ. Okay. Ilé wa kẹkẹ ne uwa gba kọkọ rhunmwuda. Zẹvbe manager, ọghe hotel ni mẹ khin. I na do miẹn wẹ, a rhie ikpia ya fẹ fẹfẹfẹ ne ọ mu okhuo rre sẹ wẹ ne ọ zẹ ma na dọgọ ya guẹ. Iye mwẹ, ah? Eh? Wẹ. Ao. Ga wọ ẹse, wẹ. U ma yọ gba, u ma yọ gba mwẹ. Ọna boxers ne u miẹn vbe ne u na rre keke ẹdẹrẹ sẹkẹti wẹ rhie nuẹn. Ẹyẹ sẹ nobọ. Gẹ o, gẹ, wa gua unu. Ao, ao, ọna ẹ tẹ na wẹ ni mẹ dẹ. Ọna ẹ tẹ na wẹ ni mẹ dẹ ki wẹ ki vbe dẹ. Ọ kia te ko. Ọ kia ko. Uwẹ do do ke. Wẹ. Okhuo ne ọ fua ne u mu rre keke, ọ rre bag na nuẹn. Ẹ wo. See, ẹ ma ta wa ta. Ẹ ma ta ta, 'cause I'm not good there. Ọna ẹ kue ni mẹ dẹ. Ije ni, ọfọ nẹ. Mẹ wo te ma mẹ te ye o. Mudia, mudia, mudia. Data mi lọtọ, data mi lọtọ so. Ya mu a, ya mu lọtọ. Ọmọ ọjẹ. Ọmọ ọjẹ o. Ọmọ ọjẹ. Ọmọ ọjẹ. Ọmọ ọjẹ. Data mi lọtọ so, ya gbe da lọtọ so, so, no. La, I ma ru vbe yọ. Ọmọ, emọ, I ma ọfa wọ, I ma ọfa wọ, I ma ọfa wọ. Wa khama ẹre kpa. Wa khama ẹre, wa khama ẹre kpa, wa khama ẹre, wa khama ẹre. Ao, I ma ọfa wọ, I ma ọfa wọ, I ma ọfa wọ. Gẹ, I ma rhie be, I ma rhie be, ọ vbe mu ọla rre, a rhie, ao, ẹgbọ vbe la mu rre. Ao, u gha zua, u gha zua ne u zua na. Ao, ao. La, la, la. Eh, Daddy, e church ke wa de na, I gualọ wẹ church ma miẹn wẹ, ina, imẹ di owa, vbe na wa miẹn wẹ, ina vbe je wa gbinna owa. Ẹ ne kere je wẹ iran park la wo, wẹ ne u lele mwẹ a rrie owa. Wẹ ma ẹsẹ nọ settle da. Eh, Daddy, la, la wo. E church mo kede, listen, listen. O ma bẹ ma ni kẹ ba. Mu dia la lele vbe a kia o, je wẹ iran park la wo, Daddy. Iye uwẹ khian park, wẹ ma bẹ emwa ni khẹ mẹ church. U ma miẹn emwa ba. U ma miẹn emwa ba. Ẹno, ẹno kpagbe. Lele ne ima ni je mẹ kpa la ọ, la ọ, la di la ọ. Otẹgbo, ẹ iran ni ke gualọ mẹ a di. Ọ ma tama iran widi. Daddy, ẹ o, ẹ la ọ, la ọ. La wo, wo, Daddy, la ọ, lele mẹ a rrie owa. Iye uwẹ khama wẹ, iye uwẹ khama wẹ. Ima nọ kpa, ima nọ kpa, la wo, wo, Daddy, la ọ. Iye uwẹ khama wẹ, wẹ mẹ ọ si gbinna. Ẹ wẹ, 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 la ọ, Daddy, yẹn lọ. Wẹ a khian na mẹ dee. La wo, wo, Daddy, lele mẹ, lele mẹ a khian la ọ. La wo, wo, Daddy, la wo, wo. Wẹ sẹ, Daddy, wẹ sẹ, Daddy, la wo, wo, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, Daddy. Ao, ao, ileba, ogo gha gue, ogo gha gue. Ima ya be, ima ya be, oh, sir, oh, uwa de, uwa de, uwa de, uwa de. Madam. Madam. Osa de, osa, osa gue gua. Dọmọ sir. Osanobua deba wẹ, lale do to sir. Dọmọ sir. Baba, what's your, oh, no problem, why, no problem. Imẹ ni church, gbogbo ẹ vba mwẹ vbe odẹ wẹ, gbinna dede, ẹ ma kota gbogbo alọ mwẹ rẹn dee. E Bible tae wẹ, a miẹn eke ne a na gue, sokpan avbe owa dọlọ. A te miẹn wẹ, ma ya suffer rre yọ vbe church. Madam, dọmwa mwẹ abọ wẹ zọ na. U gha gu mwẹ egbe kpa, eke ne u rhie ni, a ma rẹn vbene ọ ye. Emọ kpotọ. Osanobua ya gia miẹn emwi dan wẹ. Eke ne a na do a respect wẹ ni, u vbe si ọvbe ya ru ìyàwó. A lele uyinmwẹ ma ni ikpia. Ọ mwẹ vbene ọ ye. I khian mu egbe rrie otọ ra yan wẹ. Rhunmwuda, avbe Anna vbe Bible, iran rhie oya ne ọ sọnnọ na. Unu kakabọ. Sarah vbe Bible, iran rhie oya ne ọ sọnnọ na. Wa tọ vbe osa ninu je. Ọtẹn mwẹ, ọmwa ne ọ ru vbene uwẹ ya ru na, ẹ ban eba. You need deliverance. Listen, ẹdẹ ne I gha lele unu ẹ, Osanobua rhie ma mwẹ. Emwa rrọọ ne u lele khian ne ọ ma khẹke ne u lele khian. Ọni ọ A gha rre odẹ Osa nẹ, a i ghi ghe obọ ne ọ kẹ. Ọni Maria be ne u dandan. Ne ọ gha tama wẹ ne u mu igho free ni ẹzẹkẹdẹ ra de ye nọ. Pastor, gu mwẹ gbe guan. Ẹwe gha lele kita khian gbe. Ọ do a rre isan. Ọ do a re. Rhunmwuda gu obọ egbe. Ọ re nọ. Wẹ a i gha mwẹ iyayi ẹ, u gha lele aro le kankan mu obọ. Imẹ ghe gbe nọ, imẹ ghe gbe nọ. Sir. Imẹ ghe gbe nọ. Jesu Kristi ne ọ miẹn ọfan ya. Lao, lao, lao. Vbe obọ ne na le. Wa mu ẹzọ fua. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Baba vbe eni Jesu. Father, in the name of Jesus, every satanic hand that want to tamper this marriage, yes, I burn it down with the Holy Ghost fire. Yes. Yes. Ẹtin na, ẹtin kẹtin, ẹtin okpia, ẹtin okhuo ne ọ mu ọghẹ rria nẹ, ne ọ wẹ ne irẹn do fi obọ marriage. Yes. Fire! Yes. Holy Ghost, Holy Ghost. Zendere bayaka. Yes, yo, Father, I burn them down in the mighty name of Jesus. Yes, yes, yes. Ẹtin kẹtin ne ọ wẹ ne irẹn za wa. Ẹtin kẹtin ne ọ wẹ ne irẹn za wa. Bible ta wẹ, what God has joined together. Ọmọ náà ti Father, no one can put asunder. Yes, yes, yes. Elebalaka, elezika, elezika, elezika. Santoro. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Zambada, Zambada, Zambada. Yes. In the name of Jesus. Yes, yes. Wẹ sẹ fua. Oh, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ikpe yọ rhunmwuda wẹ. Ota vbe akhuẹ. Ota vbe akhuẹ 4 o'clock. Wẹ ti guan na na ye. Wẹ sẹ o, baba, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ o, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ fua rhunmwuda wẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Imaria be odo mu wẹ wa te ria. Iwe gbe lele wẹ. Iwe gbe lele wẹ. Iwe lele. Iwe gbe lele wẹ. Ọghe Osa, a vbe rhie yo. Osa gie na wa zu vbe, wo gie na wa zu miẹn na ni wa ra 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 na. Ha? Mẹ o. Iyogie. Iyogie. Nẹmẹ. Iyogie rre evba. Kevbe nẹmẹ. Are. Ọbokhian. Iyo. Ọbokhian na mẹ. Iyo. Ka wẹ vbe hia ye. Yes, tota. Vbe ọbokhian na je na. Wa ghi je. Na je na egbe egbe a. Ah, ogie ne wa ra lele ya khian wẹ. Egbe wọ mẹ, egbe wa wọ mẹ. Ọ ra vbe dia, ọ ra vbe dia. Ekhue igun vbe khian vbe, vbe ro ji ẹ te vbe. Ha? Baba. Ọ sa vbe dia gie dẹrọ. Ọ wẹ nọ. Ọ vbe do ẹre, ovbi emwi na piẹn ni, ọ na do ẹre. Heu! Ha? Vbe a vbe do ẹre? Vbe a wọ na ẹ na? O, mẹ vbe gha ru hẹ o. Ọ ghẹ i wo na ẹ na. Agba, ja zẹ yi o, vbe khian wẹ na. Ija, wẹ igbe mẹ wẹ. Ọ ghẹ Osa, I mu ẹre yo. Vbe ọ mobọ si na? Ha? Wa ghe Osagie, ẹ ra, ọ miss sẹ ya mi, erọkpa ẹ ra. Yọkpa wa la. Yọkpa ọ ra. Eni mẹ gha wẹ mẹ na bu wa. Ọ wẹ eva emwi. I ma ra dẹ o. Owa ni ma keke rẹ dẹ nọ. Odo ba na. I ma ra dẹ, mẹ vbe koko wọ kọ, mẹ ma ra dẹ. Ọrẹ vbe egbe imẹ, wa gẹ ye kua sotọ. Ma ra wu ni. Eri mẹ je. Ha? Ẹ na wẹ ni si wẹ ne u vbe wẹ egbe wa vbe ghe. Ẹ rọ na mẹ, wa gha ijo na, wa kha wẹ hẹ na. Uwẹ wẹ ye kherhe vbe, uwẹ ye kherhe vbe ra yu ẹfi ya. Wẹ ma mobọ wa he ya fo. Ẹ te vbe tama mwẹ. Ao, ẹ ti Jona ti wa ji, I ma Jona ti wa ji. Ọtẹn nọ diọn ni nẹ, ao. Gbo vbi obọ. Iwe, Mo dọ fua, wa gha hia ẹ na, ẹ. Iwe ne u vbe te ru ẹghe, rhunmwuda wẹ emwi na, eso vbe rhie vbe uni ẹgbẹ. Ẹ ma rhie gberra, ọ rhie gbe iye. Vbe egbe imẹ, imẹ wa gba. Vbe gia sẹ gua, wa khian iwẹ na, gia gua lemi, ah. Wa gha iwẹ na, ajọmọ Osa, no, ọ ma, Almighty, ọ do iran set, ọ do rhie. Ah? Ẹ na wẹ ne I tie wẹ, emwi mwẹ ni kẹ ra. Ẹ do ji iran tie mwẹ. Deke na gha Jona. I ma rẹn egbe wa wọ mwẹ, egbe wọ mwẹ, egbe. Di obẹ na ma jo wẹ zi ọre na. I vbe sisẹn eya. Ọ wọ zi ẹ, mẹ do mwẹ buan nẹ. Wẹ gha te yọ ọkpa vbe ẹvbo da wọ, mẹ na. Ọbo ni dọtẹ o. Ẹhẹn, ẹhẹn, ya wa vbe tọ, ya wa sunu ni. Okay, no, adẹ, adẹ, adẹ. Ọkpẹn wa vba, ọkpẹn wa. Ẹhẹn. Ya, ma jọ ni, ma jọ ni, ma jọ ni. Baba. Ala wa nu ari vbe mẹ, ma jọ ni, ya wa jọ, wa jọ, wa gọ vbe ti. Digo ni ma izẹlele. Ẹ, mo jọ, ma jọ ja. Digo ni ma izẹlele, digo ni ma izẹlele. Ha? Ise, ise, wo sa do. Amen. Amen. Ani yo tọ nuẹn. Wa ra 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 ra. Iyo ji, ohẹn sọ, ọ ka gẹn wẹ ma. Ha? Avbe iro wa edian. Avbe ẹsẹ. Avbe aro wa. Wa do anọ ẹn. Mẹ nọ. Wa ko yọ. Iyo. Wa ko yọ. Kọ aba. Ọbọ gidi. Ituẹ o. Ọ fu wa egbe. Ituẹ o. Ọ fu wa egbe o. Kọ. Ọ fu wa egbe. Kọ aba. Wa ko yọ. That's the Thomas. Ihọẹn. Akọ. Na wẹ. Wa gha na kene ka hẹn ye ye. U ma ye ye vbe a? Anọ. Mẹ nọ. Izẹkọ. Izẹkọ. Kọ, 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 ọmọ. Ọmọ sẹdia. Ọ fu egbe. Ọ fu egbe. Mu lẹkẹtin. Ẹhẹn, ẹhẹn. Mu lẹkẹtin. Iyo. Ọ fu egbe o. Itue o. Ọ fu egbe. Kọ. Ihọn. Ma sẹdia. Ọ te sẹdia. Aye na bata. Kọ. Kọ. Ibiẹka ni ya vbe vbo. Iya vbe ba. Kọ. Oyin ne ja mwẹ khian o. I ma do ghe ni. Do ghe ni. I vbe lẹ owa eko werriẹ na wẹ, wẹ ọkpa gha vbe sẹtin. Wẹ eni do ghe na, wẹ ọkpa gha vbe ẹtin, ẹ na bu wẹ a dee. Ọ la nu wẹ ni. Wa ya. Lahọ baba ghẹ, ẹkpisi. Aye lu ene na. Lahọ, ọkpẹ ni ba ivbi egbe. Uwẹ gha gbọn fi werriẹ nẹ, egbe igho ne uwẹ rhie otọ na ma ghi ya ẹre. Erriọ nọ baba, wẹ a ma rhunmwuda ma rhie ma vbe rhunmwuda uwẹ vberriọ. Ola, erriọ nọ. Ọ ma gia ghe ghe. Wẹ sẹ. Eo. Ogbe meji ma wi yeye. Iye ẹdẹ na, ẹdẹ na nọ. Ọghe ọmọ na ne ọ wa tie wẹ. Ogie, ogie. Ogie na. Na do nẹ ọta ye na nian. Vbe hia ya ye ẹre, ọ wua. Ọbọ kue dese. Wa ya. Lahọ baba ghẹ, ẹkpisi. Aye lu ene na. Lahọ, ọkpẹ ni ba ivbi egbe. Uwẹ gha gbọn fi werriẹ nẹ, egbe igho ne uwẹ rhie otọ na ma ghi ya ẹre. Erriọ nọ baba, wẹ a ma rhunmwuda ma rhie ma vbe rhunmwuda uwẹ vberriọ. Ola, erriọ nọ. Ọ ma gia ghe ghe. Wẹ sẹ. Eo. Ogbe meji ma wi yeye. Iye ẹdẹ na, ẹdẹ na nọ. Ọghe ọmọ na ne ọ wa tie wẹ. Ogie, ogie. Ogie na. Na do nẹ ọta ye na nian. Vbe hia ya ye ẹre, ọ wua. Ọbọ kue dese, vbene u ya ghẹ ẹre na. Ẹgui o, ogbekhi vbọ. Ẹmwata, ghẹ to ghe. Ẹn, ọ wẹ na wẹ eva sẹ ẹre na khin. Kọ ọmọ. Kọ baba. Vbe ma sẹ ẹre zẹ kọ. Ọmọ na vbe khin wẹ a ye ẹre. Wẹ ma vbe khian wẹ ye ẹre. Ọ wẹ nọ. Oyin nẹ nọ. Dee. Wa wẹ gba nẹ oghoso. Ẹmwata. Ọ na wẹ ọmọ na nọ wa ẹko vbe egbe ẹre. Ọ wẹ na do miẹn wẹ na do a ye oghian ya biẹ isusuru dẹ. Ọ i nọ. A fi irẹn. A miẹn wa na. Ọ i wa nọ. A gha fi irẹn, emwi ne a ma rhie nọ, a gha ya rhie. Ẹko, wa na fi irẹn ọmọ. Mẹ ra. Ura. Ọbo, I wẹ ne u sunu yọ. Ẹ ma rhunmwuda ẹre. Iwura. Ẹ ma rhunmwuda ẹre. Ọ na vbe na ghe ya gbe ise kha ẹre o. Olokun ne ọba, ughegbe a miẹn agbọn miẹn ẹrinmwi. Ọ na wẹ ọmọ na wẹ, wa kakabọ ya kakabọ sinmwi ẹn o. Ọ na wẹ rhunmwuda oyi nọ. Ọ na wẹ sokpan ọkpa ẹre nọ, ọ na wẹ emwi na khan ya zẹ ẹse nẹ. Na do miẹn wẹ, na do ya ye oghian ya biẹ isusu. A wẹ emwi nuẹn nuẹn a de a ya zẹ ẹse nẹ. Ya gha ẹre. Ọvbokhan nọ ma eke na rrie. De na na miẹn wẹ wa ghe mwẹ kọnkọnkọn vbene wẹ ghe ma lu ẹmwẹ college. Erriọ wẹ, erriọ wẹ. A la wẹ ne erha. Iyọn, iyọn, iyọn. Ese ne ọ de ne ọmọ na, ne ọ khua ẹre nọ. Wa ya mu odegbe rre, wa ya mu ekpẹkpẹ yẹ rre, wa ya mu iye owan rre, wa ya mu odegbe rre, wa ya mu okhọ ba ẹre, rhunmwuda esu ne ọ ka ẹre. Then, wa ya mu orọnmwẹ ba ẹre, ne a ya ru uhunmwu. Wa mu elekhukhu, wa mu ba ẹre. Wa mu iyọkhọ, wa mu ba ẹre. Wa viọ iyẹn igbe, wa viọ ba ẹre. Wa rhie 300,000. Wa rhie ba mẹ. Erriọ ọkpọkpa ya fẹfẹ ya ta. Ọdọ ni ma ti gba gbe. Gu nuẹn, wẹ si mẹ khian na. Ọ na bu uwẹ, u gu nuẹn ni. Rhunmwuda oyi na. Etu ni kẹ ni bẹzẹ lele iran. Enika ota ẹnẹ. Wẹse, wẹse. Ọbọ gidi. Enika ota ẹnẹ. Ọbọ gidi. Ọbọ wẹse. Ena ya na ta na do na khian ba khian wẹ na ẹ. Wa zẹ wa viọ ọgbọn ya zẹ ẹse nẹ. Okay, a viọ ọgbọn. Egbe ke ọkhọ ẹ. 300,000. Elekhukhu ọkpa, odegbe ọkpa, iyowan ọkpa, agbo ọkpa. Wa mu ekpẹkpẹ ye ba ẹre, u mu iyọkhọ ba ẹre, u viọ iyẹn igbe u viọ ba ẹre. A ti zẹ ẹse ne ọmọ na. Ne egbe do na. Ne egbe meke na ra. Ẹ ghi fi iyẹn. Ẹ ghi fi iyẹn yeye. Ọma. Iye nu kha. Vbene ta ẹre ọ gha ye. Ọbọ, ọbọ iye nu kha. Iyare. Iyare. Iyare ra mi. Emi iye nu kha bo. Iyare, iyare. Iyare o. Iyare, iyare. 300,000. Iyare, iyare. Ẹ ya de. Baba, ne ọkọ jẹ wẹ kẹna. Ọvọ wẹ. Wẹ, emọ ya ni biẹ, wẹ ọkpa wa use am fiẹn fiẹn. Uwẹ a do ye ọkpa dugbe mia. Ah, ah. Mẹ ra. Odegbe. Iwa ẹpọ mọ. Iyowan, ọkpa, egui, emwi ya wẹ enu. Ah? Ọ te wa mu emila ba ẹre yọ. Gu nuẹn ni mu emila ba ẹre yọ. Ugbẹnvbe go, mu emila ba ẹre yọ. Baba ro wa, wẹ gha sẹ ọe. Baba ro wa. Alọ. Mẹ nọ, dọmọ. Ogie vbe osọvo. Dọmọ o. Wa tọ kpẹre. Wa koyo. Dọmọ. Koyo. Koyo. Anọ wẹ wẹ, a o vbe wo gbe nẹ. Ẹ, mẹ nọ. Koyo. A o vbe wo nẹ. Ọbokhian. Dọmọ. Anọ ẹ. Mẹ nọ. Ii, ọmọ o, ọ fu ẹgbe, ọ fu ẹgbe. Sẹ, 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 sẹ. Ọ fu ẹgbe, wẹ tobọ nọ. I ma teti kua. O, koyo, ihọẹn, wẹ sẹ ọghọ mwẹ. Kọ. Ẹ wẹ ni vbe do ghe emwi, ghe emwi. Ẹ nọ, ẹ ma ma ghe gbọ ma. Tọ. Nọla, wẹ. Wẹ do vbe ghe egbe ghe. Ghe, ghe. Ọma, ọma, ọma. Wa tọ. Zẹ vbene uwẹ vbe ye ọkpẹ nẹ vbe wẹ kevbe avbe erriọ ọghe mwẹ ma. Sẹ o. A i ghẹ ghe. A ghẹ ghe. Ọ, imẹ a de na. Imẹ a de. Oko, igho ne ọ rre emwa ban wẹ. De igho nọ ni hin ogiọbo? Igho ne imẹ ya fia keke keke vbe akhuẹ khuọ ọghọ mwẹ ne imẹ lo. Imẹ de na. Olokun imẹ ne imẹ lo mwa. Mẹ ọ rhie na ye otọ. Awa! Wa da mwẹ egbe ọghe a. Mẹ ẹho ne ọ bo. Mẹ. Ẹho ne ọ bo gu wẹ guan na. Igho. Igho ne imẹ ya fia ba, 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 ba. Emwa vbe igho emwa. Wa rhie ẹre. Igho mwẹ mẹ kpia. Uwẹ ne imẹ ye uwu a khian evba ghẹ khian. Ya khian rẹn. Wẹ ne imẹ ye uwu a khian evba ghẹ khian. Igho ni, iwinna na ye na mu. Iwinna na mu. Ọga, ọ pay mwẹ iwinna. Igho. Ẹ na. Ije. Ọ da yọ bo ne, mudia. Ọgọ. Ije. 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 Ọvbokhan na ya vbe ju nu o. Ọsẹ wọn rhie mẹ. Ije. Ọnẹ, nọ bo ya fi aba. Ima, ima. Ije. Oh. Ima rhie igho, ima. Igho ne uwẹ rhie emwa na giẹgiẹ rhie yọ. Arọgba o. Ojukhin. Mẹ. Arọgba. Ojukhin. Umumu yi. Ojukhin. Ogiọbo. Ojukhin. Ọbo. Anọyi. Ma nọ. Ojukhin. Ọbo. Ma wẹ egbere o. Anọyi. Ma ghi khian vbe odẹ. Anọyi. Ẹ ma bọ imẹ. Wẹ gbegbe rhie ojọ vbe rre. Awo, awo. Oyi ra mwẹ wẹ rhie ojọ vbe rre. Baba, ma ghi. Oyi ra mwẹ ma wẹ rhie ojọ vbe rre. Baba. Ojukhin. Kẹ ya wẹ. Anọ wọ khin. Ma ghi khian vbe odẹ. Ẹ o. Ighe ọ fi emwi ladian. Ẹ o. Ọ ke ikpigho ke na. I na wẹ ọna wa khe ne uwẹ ya ghe emwi mẹ ba ọbo. Ẹ i ma na wẹ egbe viọ rre. Ọkhan na ja mwẹ khian. Wẹ i tama wẹ ba. Ah, baba. Ọ i nọ baba. Ọ i nọ. Ẹ i na wẹ na wẹ egbe viọ guẹ o. Ẹ i ma na wẹ egbe viọ rre na. Mistake na. Tọla mu. Labo. Ọtẹn mwẹ. Eya ọtuẹn. Ọtẹn mwẹ. Ọna mu oyi. Ọtẹn mwẹ. Wa kpọnmwẹ ya. Ọtẹn mwẹ. Ọna mu baba na. Ọmọ na, I ka vba kha ọmọ na oju, unu ojọ ke wa rre. Ọna mu oyi. Emwi wo ni ẹ ya we, ni ẹ ya sẹsẹ na, ma miẹn viọ gu mwẹ. Ọmọ baba ma rhie owa. Ẹgui, ẹgui, baba, era, era, sikẹ. Baba ma Erha sikẹ mwẹ gbe. Gọe, gọe, erha sikẹ mwẹ gbe. Ọtẹn mwẹ, erha sikẹ mwẹ gbe. Lare, rhie mẹ, rhie mẹ, rhie mẹ, rhie mẹ. Erha uwẹ sikẹ mwẹ gbe. Ah, ikue, ikue, ikue. Uyọnyi iran ke wa rre o. Mẹ vbe wẹ uyọnyi. Ẹ ya viọ gu mwẹ ne imẹ a bọ na. Uyọnyi ọ kere ghe ọmọ na. Iye, ẹ te gbe khian ọkhọ o. Ọmọ na wa mu mwẹ iwinna rria. Wa miẹn wa owẹ. Mẹ ne ọ bọ nẹ o, wa bẹghe mwẹ vbe asọn wa van. I de nuẹn. I de nuẹn. I de viọ ẹre, I vbe ya vbe viọ mwẹ re. O jẹ ẹrinmwi. U ma rẹn Eyibọ? Eyibọ nọ ni gbẹn. Ne ọ rre uhunmwu oke ni. Uhunmwu oke ni ni beside. Ọ yan mwẹ o. Hey, wa mwẹ nọ ru. Ọ na wa mu ọmila ọghe na ya ru igari. Ene mo kọ wa gbọ. My sister, we no miss me. Iran ọnọ wa vu eje, ọ wa mu rre eje. Osanobua! Ene mo kọ wa gbọ. Wetin una dey talk, wetin una dey laugh? Oh, see us o. Na that boy Ibo. Which one be Ibo? Now we dey that hill. Beside. Okay, that him beside boy. Hey, he go carry that thing, do you know that ojuju wey they call it omila for Benin? He go take am, go carry am, go take drink garri. Na one for that idiot. I no know that pikin o. Hey, they say that spoil am sha. They spoil am. God. Sir, this your bag fine o. Thank you. You don degree. Say, no see your. You go fast. Dọmọsa. Ọna wo ko sa bo. Dọmọsa, dọmọsa, dọmọsa. Wa mi gue ye. Dọmọsa. Ah, wa di ri o. Dọmọsa. Bọ ye. Uwẹ sẹ mẹ. Kọ ija sodo a ye mi. Ọna mẹ tama ikpia. Ẹ ti mu otọ na ta. Wo rre 3000, 3000. Oya kherhe. Ọni sẹ mẹ rhie ne ovbi mwẹ ne kherhe ne ẹguẹ miẹn. A ya vbe rhie ne ọ kue vbe a tie ẹbọ mẹ igho na khian. Ẹmwẹ na wa da mwẹ sẹ vbe ọ wẹ iran sẹtin kpa o. 3000 miẹn vbe kue rhie ne imẹ vbe ẹdẹrriọ. Ọ miẹn vbe kpọlọ sẹ vbe uwu ighe eso nọ rhie mẹ ugbẹnso. Ugbẹnso rhie 1000, mọ wẹ ne I ya lu wọn mwẹ. No, he said, no, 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 no. One five mẹ, ọ wẹ ne I ya lu wọn mwẹ. No, no, no. Ọtọ ghe ẹdẹrriọ, ẹ na wẹ ẹ o. Ọkpẹ na mu. Ọ ma, it's a long story. In fact, in fact, Osabo give am name. It's a disgrace to humanity. How can you do that? Disgrace. Ẹ ma, ẹ ma, ẹ ma. Vbene ọ rhirhi a ye, wẹ gia miẹn egbe, ọ miẹn ugba wẹ ẹchẹ niẹn. A wẹ si iran re, a ru lele ọmwa ne ọ dẹ. Ya, ya, owẹ. Igho ikpo wẹ khan, wẹ, ya, ya, owẹ sa. Mọ, wẹ, ẹ nọ vbe kpẹgbe. Mọ. Ọmọ sa, sa, ọmọ, sa. Vbe wọ mwẹ oyogi, gere, gere, a i ka wẹ egbe vbe wọ na. Egbe wa wẹ mẹ ne wa rre emwa nana. Egbe vbe wẹ mẹ. Ọghe ọbo, ọbo, evba imẹ na duẹn ẹghẹ, ọbo, ọ be kpẹkpẹyẹ, ọ be ewe, ọ be odegbe, ọ be kita. Na rhuọn ọkpa. Vbe a rhuọn ọkpa. Wẹ de 3,000. 300,000. Uwẹ ghe te mọ mi igho vbe ya. Ambulance ni khian eva mẹ vbọ na ni fi, na khian ọkpa vbọ, na ye ya wẹ mẹ wẹ azọe. Azọe vbene a gba ghẹ, erriọ a ghe je. Egbe na wẹ mẹ nẹ o. Danmwehọ ena mwẹ. Ma i na wu niẹn. Ọ mwẹ okhuo ọkpa ni wa rrie dee, e pastor. Ẹ wa nọ, wa dẹ vbe odẹ. Ọ pastor, ma pastor. Ebi ma ka jo ne ọ na do ovbi ẹre ne ọ guan. Ugha na khin, ọna e pastor nọ. Ẹ ti osa. Iwa, ghe, eno wa wi no si na mẹ o, ni mẹ dẹ ghe. Ọvbokhan na. Ọ wi ẹdẹ vbe owa vbe. Ayi, ọ wi ẹdẹ. Oji. Ọ ba ẹn. Uwu ni a sẹ emwa. Ẹ o. Ọsa, ẹ ti mẹ gọgọ. Ah, wẹ, wẹ. Ekue ghi mu mẹ khian, ero ja ite mẹ. Lare, wa rhie, wa mu khian vbe na ghe. U vbe go tọ ne u vbe gualọ nọ. Wẹ ma tẹghe mẹ ma. Ha? Ma miẹn oye baba, ọja atiti a khe buẹ. U bẹ gha gun wẹ. Iran fẹ so wa sẹ. Wa sẹ, wa sẹ. A wẹ tota, nọ mẹ ni ma ru vbe na. Tota, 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 tota. Mẹ ra. Iziegbe wo? Iziegbe. Ibude. Iya, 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 ro wa. Iya, iya, fo awo dọ. Ye ro pa. A wẹ te ọ ma lele nia, iyan ọkpa nọ. Si ya, ya ko khian. Ọ gha sẹtin. Ọ sẹtin. I love you, Jesus. Iye na mi. Hey. Good afternoon. Hey, good afternoon. Peace unto you. Hey, good afternoon. Welcome. Baba, that was Hey, okay. Call you. Go, you know. How are you, my brother? Thank you. Thank you. Ọmọ tata. Okay. Ebo wa. This boy is a great boy. Eh? The enemy have done this. And you are going to be set free today. Amen. This boy like thief, thief, thief. Yes. No be so? Yes. God will deliver am today. Amen. It's not ordinary eyes, bro. Eh? Yes. I say, ma, think back. When this boy dey small, what something happen? Osa mwẹ ẹko sẹ nẹ, I do lele ẹre. Ogie mẹ a i kue na biẹ ọre. Ah, egbe wa ye owọ mwẹ tẹn, ire ro ogie a vbe rre eba na vbe do a gu ima lele ẹre. Ọ nọ do a do gie gu mwẹ ni lẹ, ọnii ọ wa ma sẹ. Ogie! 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 Ẹreva! Do a do gie gu mwẹ, come go buy melon for me. Buy for me for that the day place. Buy two cup come. Oko rere re, quick come o. Wẹ wẹ wa rẹn bote wa, a gie uwa ru wa smẹsmẹ. Ah, rere re o. Vbe wa wẹ rere re do a lẹ. Ogie, where you dey go? How are you? Where you dey go? I go buy me. You fit give me money, I go take come to. You come play later. No, my mummy go beat me. Abeg na, you come play later. My mummy just send me message. Abeg na, abeg na. No, my mummy go beat me. Okay, na wetin you wan go buy? Melo. Melo. Eh. Oya na, me and you two dey gala dey go. Go dey go. Ni vbe fe vbe ẹdẹdẹ na o. Ovbi mwẹ ya geva, ovbi mwẹ, u gha ma mẹ iyuẹ wo. Ovbi mwẹ, ide ya mu rre o. Ide, wa gu mwẹ gha ghẹ ẹre. Ide ya mu rre. Carry the money. No. Come here. Who is at the bobo? You no play. Kọ, kọ, gbigbe do, kọ, kọ, vbe mwẹ. Ya, igho ni vbe ne I gha ghi vbo yi. Ẹmwẹ ọba, maybe ka do rha mwẹ. I de ni ka wu owa nẹ. Maybe ka na o. Maybe ka do rha mwẹ o. Maybe ka do rha mwẹ. Ẹmwẹ ọba, maybe ka do rha mwẹ. Maybe ka do rha mwẹ o. Ya bu iran. Ya kere iran ye. Ya wa ni iran o. Oya, give me the money. No. Give me the money. You come play ball later on. Bye bye. Ah ah. Iran gie osisẹ ọsin. I eva de sisẹ ọsin ya gie wọn. Wa jo. Ah, do do gie sisẹ ọsin. Ọ wo wa je sisẹ ọsin. Do a dẹghe khian bọ ẹre gbe erha rre, ọ rre do a gun ẹgui. Ah, a ya lẹ. Ogie, do kpọkpan o. Rare, rare, do kpọkpan. Arọgua na o. Arọgua. Ẹ rọgua na. Iye ogie rọgua. Ẹ rọgua ni yo. Na, madam, la rre o. Ogie na ẹko ya rrie vbe owa, emwi ne ọ vbe lu ẹ, ẹko gbe ya rrie, owẹ ogie. Ẹko ogie na do ra, ogie na do ogie. Ẹ o. Owẹ do ogie kpa nẹ, igho do ogie. Ogie ma, ogie ra. Owẹ ra, owẹ, ogie, ọre ma sẹ. Ogie o. Ọre ma sẹ, madam, te owẹ, ọre ma sẹ la. Ogie ra. Okay, it's when I say me go buy me lock, is say you carry money. No, no, na person I collect am. Ma hona, ma hona. Era, ọ ma rhie. Madam, madam, no way. Ọ wẹ ma rhie. Madam, no way. Madam, ọ wẹ ma rhie. Madam, no way. Madam, ọ rhie. Madam, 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 ọ ma rhie. No water. Ọ wẹ ma rhie, ọ ma rhie, ọ ma rhie. Ẹ rhie dede. Ẹ kọ dede na. Ah, ah, a rhie owa. You carry money for them? You no carry money? No. Uwẹ na nu dede na na do ta lọ wi eri, wi eri, you carry money. Na my friend say make I collect am. Uwa wa ri gho evba ni, ye hia hama dede ẹwe, ye hia wẹ gbe hama dede. Igho, igho yọ ri igho. Ugbe, uwe gbe wan, gbe wan, gbe wan. Uyi mu we ma, we ma, we ma ri igho evba ni a. Ugbe wan, you no see, you no see your money for there. Ososo ma ye wẹrẹ koko dee. Ọvbokhan na ghe ogie ne ọ do rha mwẹ na. Ogie ọ wu irẹn odẹ, ọ do do ogie na ghe ogie nẹ. Igho ni ye uwu ogie, ọ na rrie, ọ na rrie ekpa. Ọ na do vbe igho rrie. Ogie ọ gha khọn, ọ gha rra ne iran ya gbe ọvbokhan na ghe ogie. Ẹ, I da wo vbe agbọn. Eh? Okhuo dan, ọmọ dan okhin. I remember. Ọmọ dan okhin. Ena mẹ, ọmọ dan. Imẹ. Okay, ena ya wa rugbe, wẹ ma gi mẹ. Ena mi bi ma ẹ, sa. Ọ wẹ na ja mi wa ya ju. Sister, come. Amen. In the name of Jesus. So, Amen. Stand up, let us pray. Do you believe? Do you believe that you are going to be set free? Say after me, Lord Jesus, Lord Jesus, I believe, I believe that you have died for me, you have died for on the cross of Calvary. On the cross of Calvary. You suffer my pain. You suffer my pain. Right now, I'm in your front. Forgive me all my sin. Forgive me all my Forgive me all my past. Forgive me all my past. All the curses, take it away in the mighty name of Jesus. And set me by your blood. Amen. In Jesus' name. Amen. You want me to come and deliver this your boy, no? Because you are the one that get power. I have no power of my own. Because you, God, I know you are going to welcome and receive your glory by yourself, not by woman. I pray, oh Lord, let honor be for you in the mighty name of Jesus. Amen. This boy, I deliver you out of that cleaning. I deliver you from out of that sin, from out of that sin, all that bad spirit in your life. Out in the mighty name of Jesus. I command out in the mighty name. Of Jesus. Yes. Out in the mighty name of Jesus. Amen. You have been set free because the Son of God has set you free. You are free indeed. You are free from sin. You are free from the worry spirit. You are free from curse. You are free by the blood of the Lamb. In Jesus' mighty name, I pray. Amen. It's Jesus one. God is doing wonder. Leave him, leave him, leave him. You no go thief again. You no go thief. Ẹ wa sẹ. Pass, pass. Behold, everything is now new. Yes, that's the work of God. That's the work of God. Pastor, wẹ se. Baba, wẹ se. Yes. Baba, wẹ se. Baba, wẹ se. I no get power, it's God that Wẹ se. Wẹ se. Pastor, pastor, ẹ wẹ ya ibu gi Osa bi odegbe ya mu de. He said, "Make bring goat." Yeah, bring goat. No worry, bring am. I mean, it's free. They have been giving us free. Oh, thank you. So God is giving you free. Thank you. Free of charge. Thank you. You no collect any money. Thank you. He has done for me. He has done for me. He has done for you. He has done for you. What's your mama? He has done for you. Thank you. Wẹ se. Egbe ra yo ovbi mwẹ nẹ. Ẹghira, igho rere ni wa viọ owẹ te egbe ya wa rere. Hey. Ẹghira. Akpọnmwẹ Osa, Osanobua kpọlọ. I na jọgọ bo jọgọ. Te ti ma ẹ, Osa ma ka. Ẹ ma ka, didi ya. A ka lele ẹgbẹ, ẹgbẹ, ẹgbẹ. Wa se bu ọma daka dekun. Ẹ nọ, Osa wẹ se. Ija, Osa wẹ se o. Osanobua wẹ se. Ẹghira. Ah. Oh, a mẹ mi no sẹsẹ ti o. Ero jori oji yẹn. Agbẹwe. Agbẹwe. Ọbọ ni a rhie 300,000. I vbe mu egbe mu ye, I wẹ ya gie. Ọ na ya ra bo. Owa eva vbe khian ọkpa o. Ọbọ rọ vbe ra ẹ. Ọbọ ma dẹgẹ. Oh, ama. Honey? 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 Yes, dear. Get me a glass of coke. Okay, I'm coming. Fast, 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 darling. How are you doing? What's up? I'm fine. How are you doing? Let me sit here. Hey, honey, I've been meaning to ask you. What about the $20 million that you said you want to withdraw from the bank yesterday? Have you withdrawn it? Is it inside the room now? Ha. How can you keep that kind of money inside this room by this time of the night? There's no problem, sha. I hope there's no problem. No, there's no problem. Anyway, I want to go inside and rest. I hope there's no problem. No, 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 I'm fine. Security! Yes, sir. Go and lock the gate. I want to go and rest. Yes, sir. I want to go and sleep off. Guy, guy, awe police ya dey. Die, die. Jesus, what? money? I want to kill you now. Where's the money? Yeah, go inside. There's no money. Go inside. Where's the money? Where's the money? Yeah, where's the money? Bana, where's the money? No money. Where's the money? There's no money. Where's the money? There's no money. I'll kill you. Yes, sir. Mutu! Mutu, don't go! Mutu, wait, wait, wait! Mutu, Mutu, don't go! I don tire o. No be small o. This work, I don tire. Me myself don tire o. Go join soldier o. Because government no dey pay at all. No dey pay at all. Because me myself go join soldier. I don tire for inside this work. Money no, e no dey come with no matter at all. Na volunteer. Well, well. Who dey talk there? Wetin happen? No police. No. No police, no be police. Oga, make we dey go. You no dey hear say we no be police? Oga, wait, hey, but Nchere, wait, wait, wait. E good make we reason this thing. Why you dey ask whether we be police? Go back. Make go back. Make go. Something dey wrong well well. Before you ask this thing, maybe something dey wrong. Hey, come on, wait. Just dey ask whether we be police. Hey, we also no be police. Why you dey ask whether we be police? We no be police for. Wetin make you dey ask? Wetin make you dey ask? Talk. What? Our leader, thief, thief. Thief. Thief, thief, thief. Thief, where you go? They carry this one. They say, they give me phone. If police pass, make I call them. It's me I call them. Make you call. If police pass. Hey, me I call them. They dey thief for here. Guy, guy, guy. Come in, come in, come in, come in, come in. Me come in, me come. Hello, hello, hello. Yes, no dey. Follow, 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 follow. Money, madam, please, money. I will kill your husband. I want to kill your husband. No, I will kill him. No money now. I want to kill you now. Bring money. Oya, oya, money. Bring money. Bring money now. Bring money. Oya, enter inside. Don't kill my husband. This bullshit. Where is money? This bullshit. Where is money? Oya. This bullshit. Oya. This is not bullshit. Oya. We have money. Hold on, let me, let me. They stole money. Ha! They are gone. Ah, God, I thank you. God, I thank you. God, I thank you. Ah, thank you, Jesus. What's happening? Ah. What's happening? Honey, your life is more important than the money. What? Ah. Hey. Ah. Your life is more important to me. Ah. Let them go with the money. Let them go with the money. Dollars. The government. Why? Stop it. What's that? Hey! Move on, move. Drop your weapon. Your hands up. Drop your weapon. Drop. Hey. Lie down, lie down, lie down. Lie down. Lie down. If I move you. Lie down. Lie down flat. Hey, lie down flat. Lie down flat. Yeah, pick that one. Go there. Stand up. Stay there. Move. Go there. Hold it. Move. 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 Sir. Move, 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 move. If you shake, I say, quiet. I say, shut up. If you move, I move. Man, come on. Move, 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 move. Stay there, stay there, stay there. Move, stay there, stay there. I say, move. He's a criminal. Stay there. Move, move. Move, move. Stay there. Move, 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 move. Move, move. Follow me now, or I shoot you. Please, follow, follow, follow. Please, follow. Shoot me. Ne I ya sẹ owa na sin, I ma ya ovbi na kan ibọ. U gie ọmwa. Ẹ, I ma gie ọmwa na mwẹ. Ẹ, ọvbokhan ghẹ Ugozi, ọ wẹ irẹn gie, wẹ ne ọ gu irẹn dẹkọrẹ. Ọ wẹ irẹn gie ibọ ne ọ dẹkọrẹ? Ẹ. Wẹ rre owa? Ne mẹ ghẹ ne I ma rre owa, I na, I gha rrie odugbo vbe odọ. Mẹ ma ta khama ugbẹgbẹ, kọmwa kọmwa ne ọ khian na igho, ne a ya de emwi na ghẹ ne ibọ igho na nọ mwẹ. Erha u ta ẹre na mwẹ, but I gu Ugozi guan na, ọvbokhan I gu ẹre guan, ma họn. I na miẹn ẹghẹghẹ ne ovbi ẹghẹghẹ. I gha miẹn ẹghẹghẹ ne ovbi ẹghẹghẹ. Na vbe ghe yanyan vberriọ ni, emwi nọkpa sunu na mwẹ. Mẹ ma vbe rẹn emwi sunu. Ẹhẹn, a na erhunmwu ne emwi vbe sunu. Adọmọ o. Ee, kọ mi. Dọmọ. Koyo. Adọmọ. Ee. Ai vbe na hin ko. Mẹ nọ vbe Osadio nọ. Epa. Ovbi Osadio. Epa. E police wa si oyu ẹkẹ uhunmwu odọ, ye wa si, ye mu station, ye ki ye wa si station uhunmwu odọ, ye wa. Ovbi mẹ. Ye wa si, ye wa si. Ye wa, ye ma, ye wa wo odọ, ye wa si, ye wa kpolẹ khian. Ye wa si, ye wa si. Osunu degide vbe. Ebe rẹ obọ ya zọbo. Wa zọbo mẹ wa sọn, wa zọbo mẹ wa van o. Ya wu ne okpia sẹ wa, ya wu ne okhuo wa gia sẹ o. Ah! Anọhin, iye mẹ. Wẹ nọ a? Uwẹ rre. Ẹhẹn. Wẹ nọ. Ẹgiẹgiẹ. Tavia. A wa mwẹ dee. A wa mwẹ dee. Ọ do vbe rhie wẹ. Ghẹ te emwi ne u miẹn ma rẹn. Ya kha. Ghẹ te emwi ne u miẹn ma rẹn. A wẹ. U wa tama rẹn. Mọ ẹho ne ọ bo. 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 Ọvbokhan gbọ yẹn kẹn, rhunmwuda ọ gbọ yẹn kẹn, ọ i gu ẹe dia. Mọ ẹho ne ọ bo. Mọ ẹho ne ọ bo. Ugbojo emwi ne ọvbokhan gba ọkọn yọn ghe. Ẹgiẹgiẹ, uwẹ. Ha? Uwẹ do danmwẹ mẹ. Mẹ ne ẹho ne ọ bo. U kere gbọmọ. Wa kha ẹ. Wa kha ẹ. Wa kha ẹ. Wa kha ẹ, wa kha ẹ. Ah. Tama, tama, ẹ. Wẹ. Ẹ, no bi tama, ẹ. Ni ghe a khama owa wẹ. Ẹ, no wa. Tama, tama, ẹ. Ya na do kọ wa. Ugbẹn wọ ghi yerriọ. Ugbẹn wọ ghi yerriọ. Ya, ya, o, ẹ. Mẹ ne ọ bo ya, ya, o, ẹ ghe. Ya, ya, o, ẹ ghe. Ya, ẹ ghe. Wa wẹ sẹ vbene uwa ya dẹ uyẹn egbe mwẹ. A vbiẹ ma he ru ladian, ma wẹ ẹkpofi, ma wẹ amian ne iyobọ mwa, ma wẹ atorara, ena ke ku ọ i vbe rre ẹki na. And ne ima i wa do ru na vbe na na gha enọ tie mwẹ ọmwa. Wa la wo, wa si igho koko ne uwa vbe dọ, wa wẹ sẹ uwa ya dẹ uyẹn egbe mwẹ. Mọ Divine Trust Entertainment. Ne ọ khian vbe ladian na na gha ukpokpo uwa. Wa i si igho koko ne uwa ya dọ, wa ya wẹ fẹfẹfẹ, wa wẹ sẹ vbene uwa ya dẹ uyẹn egbe mwẹ o. Iyoma ni ma gba wẹ, ẹre na ya khin o. Wa wẹ sẹ, eso vbe, eso vbe, wa ya wa wẹ sẹ. Wa ya wa wẹ sẹ o. Ibọ kpẹ kpẹ okpo. But Divine Trust Entertainment. Wa la, wa wẹ sẹ, wa dẹ uyẹn egbe mwẹ, ka bo wa rhie uyi ne uwa vbe wa dẹ uyẹn egbe mwẹ, ke ma ya sẹ wẹ. From America, after we bore, after we bore, ba ya re ba. Nọzeki mẹ na khin, Kingsley. Kingsley, yọ a tọ ọghe Riverside neighbor. Yẹn nọ, ne ọ gha ye amẹrẹ ya wi guy. Ọwẹ sẹ wa tọ. Okay, o. Wa tọ. Kene ọ ma fi yọ, wa tọ. Wa wẹ sẹ o.